সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। ভারতের পোলিও যুদ্ধে জয়ের গল্প বড় বড় অক্ষরে লেখা হবে। তবে এই জয়কে বজায় রাখার জন্য আমাদের প্রচেষ্টা চালিয়ে যেতে হবে, যতদিন না পোলিও বিশ্ব থেকে সম্পূর্ণভাবে নির্মূল হয়ে যায়। বিপদ এখনো রয়েছে জারি, সেই জন্যে পোলিও ডোজ খাওয়া জরুরি প্রতিবার, দুটি ফোঁটা প্রতিবার। পোলিওকে হারাবো বারংবার। প্রিয় ধর্মনগরবাসী, উত্তর ত্রিপুরার অন্যতম বৃহত্তম জুয়েলারি শোরুম আপনাদের প্রিয় রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি আসছে নতুন রূপে, নতুন ঠিকানায়, কালীবাড়ি রোড, ধর্মনগরে। হ্যাঁ, এবার ধর্মনগরে খুলছে প্রায় 2000 স্কোয়ার ফুটের চমৎকার বিশাল নতুন শোরুম। শুভ উদ্বোধন 15ই ডিসেম্বর 2025। শুভ উদ্বোধনী অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 700 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে সম্পূর্ণ 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। এতেই শেষ নয়, প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে জিতে নিন 30টি মাইক্রো ওভেন। প্রতিটি কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত উপহার, আর থাকছে ফ্রি জ্যোতিষী পরিষেবা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ধর্মনগর, কালীবাড়ি road, power house quarter complex. সবার সাদর আমন্ত্রণ। Khulumkha jotono, bisi thango, bisi phaio, haikheno chini tongthokma tringbo phaio. Aboni bagwino chini Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Tripura hasteni joto lukurokno tongthok tring bisi kwtal tei Christmas ni hamjakma tei kha kaham yapharo. Tongthok tring hambai. Chini langmani joto jorano belai kheno nangkukmani. Chini mokol chwngno o jorano tongthokna bagwi chubao. Haiphano chwng chini mokolno naikolna koroui thango. Muitu narwkdi. 90% vision loss chwng jora jorao check up khlaijakma baino mwthagwi mano. Ashwini Netralaya norokni mokolni hamkraini bagwi salbubrumno tongo. Borokni modern equipments tei skilled sak ham nainairok jephru phano tongo norokni bagwi. Ashwini Netralaya ni bwkhaktwi Osa mwtaini jotono kha kaham yapharo. Hambai. Ashwini Netralaya, better eyes for a better tomorrow. स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पेश करते हैं winter festival grand offers 17 से 27 दिसंबर तक 25% of gold making charges पर और diamond making charges पर पूरे 100% ऑफ। तो फिर shop, spin and win exciting gifts और साथ ही एक्सप्लोर करें सीजन का biggest solitaire diamond showcase. Visit Swarna Kamal Jewellers, Agartala, Udaipur and Dharmanagar. Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Khulumkha, ang Salomi Debbarma, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nainailaiyano tinini koktwma bokhorokrok. Puisa koktwmani bisingtwi Ambassa thanani Betbagan naga point no checking khlai tongmani jorao TR01 AP 1631 marini khungsa truck malkhungo naitugwi manjakha 75 packet sidi kwran. Hatio aboni hati dor 15 lakh wngano hwnwi sakha police. Hasteo crime rate rok decrease wngwi tongkha. Law and order rokno twi mungsa compromise khlaijaglak Tripura hasteni kaitham bwkhakno Bangladesh. Tabuk Bangladesh ni tongthok tongkhlajak. Aboni bagwi kwbang saktharmung rwnani nangnai. Hasteni law and order no twi khlaijakmani koksa pandao kok sanani thangwi o kokno sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Chasra Tipra Mothani luajijakma bai Ganganagaro khlaijakha kaisa lukuthum panda. Manjakha Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. A pandani bisingtwi dal bidal bodol yakarwi 579 family ni 1062 voters rok ba Tipra Mothani bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamsogwi naharkha Tipra Mothani Supremo Bubagra Pradyot Kishore Debbarma. Chasalo Bordowalini Printing and Stationery Department visit khlainani thangkha Montri Animesh Debbarma. Aboni yagulo kwtal building tei office ni samung khlainai rok bai kok sakha Montri Animesh Debbarma. Chasalo Tring eba Tiprasa bisi kwtalni salsa swkangno Khowai Baijalbarini Sengkrak kamio hukumu mukumu tei food festival ni bisingtwi taklai bisini Tringno lamjak sokha. A salni Tring bisi kwtalno twiwi kok sakha MLA Ranjit Debbarma tei organization convener eba TTAADC ni former PO Omordeep Debbarma. Chasalo MBB College Ground o chengjakha Sendon Potrika tei Sendon TV ni luajijakma bai 14 Buddha Gupta Memorial Media Cricket Tournament. A salni cricket tournament o chengsai rwkha Sendon Potrika tei Sendon TV ni nokphang Subal Kumar De, Agartala Press Club ni achukphang Pranab Sarkar no khobwi tei kubun adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Huijak koktwmani bisingtwi Ambassa thanani Betbagan naga point no checking khlai tongmani jorao TR01 AP 1631 marini khungsa truck malkhungo naitugwi manjakha 75 packet sidi kwran. Hatio aboni hati dor 15 lakh hai wngano hwnwi sakha police. এবার আইপিএলে দিলে তুই যাইব ডাবল করে। নিচে ফালা। Patimungno twi saimankha Ambassa thanao kaisa koktwma sokpaijak tongmani hwnwi. Abo hai kheno Ambassa thanani police Bet Bagan naka point o vehicle checking khlai tongmani. A jorao no nugwi mankha TR01AP1631 marini khungsa truck malkhung. A malkhungno nukha hwnkhe no kasui narwkha police. Phiyaba malkhung kasumani nugwi malkhung sakani bakhlai kharwi thangkha malkhung driver. Abo hai kheno sidi kwran manjakmani koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi soikha Ambassa thanani second OC Joy Thapa, SDM no khobwi tei kubun police bahini rok. Aboni yagulo malkhungo naitugwi manjakha 75 packets sidi kwran. Hatio aboni hati dor 15 lakh hai wngano hwnwi sakha police. Ambassa পিএস এর আন্ডারে বেতবাগান নাকাতে একটা গাড়ি, আমাদের কাছে ইনফরমেশন ছিল যে একটা গাড়িতে শুকনো গাঞ্জা ওরা লুকিয়ে নিয়ে আসছে। তো অ্যাকর্ডিংলি আমাদের নাকা পার্টি গাড়িটাকে ডিটেন করে, but unfortunately detain করার পর ড্রাইভারটা স্পট থেকে ভেগে যায়। বাট গাড়িটা ডিটেন করে আমরা 79 প্যাকেটস শুকনো গাঞ্জা পেয়েছি, যার market value approximate 15 lakhs. গাড়ির নাম্বারটা হচ্ছে TR01AP1631। গাড়িটা আসছিল আগরতলা থেকে, এটা যাচ্ছিল চুরাইবাড়ি। আচ্ছা, ড্রাইভারের কোনো নাম, কোনো অ্যাড্রেস কোনো পাওয়া গেছে? এখনো আমরা ড্রাইভারের নাম অ্যাড্রেসটা পাওয়া যায়নি, তবু আমরা তদন্ত চলবে, তদন্ত চলবে। কালি ইনভেস্টিগেশন কালি যে যদি কারোর নাম তো বের হবে, তো ওনাকে অ্যাকর্ডিংলি আমরা এনডিপিএস সেকশনে আমরা কারবাই করব। Abo hai kheno patimung kwrwngjak tongnairokno romnani bagwi chaitugwi naitugmung ongkhorjak tabuk police. Phainai salobo abo hai dal bidal saktharmung naharjak tongnai hwnwi sakha police. Bureau Report, Chini Khorang. Hasteo crime rate rok decrease wngwi tongkha. Law and order rokno twi mungsa compromise khlaijaglak Tripura hasteni kaitham bwkhakno Bangladesh. Tabuk Bangladesh ni tongkhor tongphlajak. Aboni bagwi kwbang saktharmung rwnani nangnai. Hasteni law and order no twi khlaijakmani koksa pandao kok sanani thangwi o kokno sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Chaslo Rajakhor Agulini Progna Bhavan o khlaijak law and order no twi kaisa koksa panda. A pandao manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Puilano hasteni montri okrano guard of honour ni bisingtwi yapharjakha borom. Aboni yagulono chengjakha a salni panda. Pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha, kaisa jorao Tripura hasteo thanani OC rok bai thwngkwrwng bodolni ojamarokno communication tongmani nugo. A jorarogo samung khlainani bagwi belai kebengmung phaimani. Phiyaba tabukni jorao aborok nukjakliya hwnwi. Abo hai kheno tabuk hasteo crime ni rate rok decrease rok wngwi tongkha. Law and order rokno twi mungsa compromise khlaijaglak. Tripura hasteni kaitham bwkhakno Bangladesh, tabuk Bangladesh ni tongkhor tungphlajak, aboni bagwi teibo kwbang saktharmung rwnani nangnai hwnwi sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. আর women's police station 9টা, অর্থাৎ 99। তো সেইখানে যাতে প্রপার কিছু আমার নিজের অভিজ্ঞতার নিরিখে আমার যে অবজারভেশন নিরিখে আমি ওনাদেরকে কিছু বলতে চাই, ওনাদেরকে ইন্টারেকশন করে ওনাদেরও কি কি বিষয় আছে সেগুলো জানার চেষ্টা করার জন্য আমি ওনাকে বললাম। তো আজকে আমাদের এই যে বৈঠকে এখানে মিটিং হলো, সেই বৈঠকে আমাদের সাথে আমাদের রেসপেক্টেড ডিজি সাহেব তো ছিলেনই, পাশাপাশি আমাদের respected chief secretary মহোদয়ও ছিলেন এবং অন্যান্য সমস্ত অফিসাররা ছিলেন। যদিও সেটা ওসি এবং যারা এসডিপিও লেভেলে হলেও সব স্তরেরই কিন্তু পুলিশে তারা সব অফিসাররা ছিলেন। আমি প্রথমেই ওনাদেরকে বললাম যে একটা সময় ছিল ত্রিপুরাতে যে ওসি লেভেলে রাজনৈতিক যে লিডাররা ছিল তাদের সাথে একটা কানেকশন থাকে এবং এই যে ইনসাবঅর্ডিনেশনের একটা বিষয় আসছিল। ওসি তখন ভাবতো কি যে আমার সাথে তো এই পলিটিক্যাল পার্টির এবং লিডারের সাথে আমার যুক্ত, তাহলে আমার উপরের যে অফিসার তার কথা আমার না শুনলেও চলে। তো এটা ইনসাবঅর্ডিনেশন, এই প্র্যাকটিস বহু বছর ধরে। এটাকে we have to break the ice। কাজেই ওনাদেরকে বললাম যে through proper channel, আমি আজ পর্যন্ত, এখন পর্যন্ত কোনো ওসিকে আমি ফোন করিনি। আগে আমরা দেখতাম যে 35 বছরের যারা রাজত্ব করেছিল 5 বছরে, খুব এনজয় করতো। আমাদের এখন তো ডেলিভারি সিস্টেমের জায়গাটাই আমাদের হাতে, কারণ তার যে পোস্টিং এভরিথিং, সেগুলো তো আমাদের দ্বারা হবে না। আমি ওনাদেরকে এটাও বলেছি যে, have you seen the lotus leaves? Lotus লিফের মধ্যে যেরকম জল যেমন থাকে, অথচ জল দেখতে পাচ্ছে কিন্তু টাচ হয় না। আপনারা এইভাবে আপনাদের রোল আপনারা নিভাবেন। সবার সাথে হাসি খুশি থাকবে, কারণ আপনারাও কিন্তু এই সোসাইটিরই। এবং আপনারা যখন বাড়ি থেকে বেরোন বা আপনার বাড়িতে যখন ঢুকেন, তখন আপনার ওই ইউনিফর্মটা যখন খুলে বাড়িতে রাখেন, তখন কিন্তু আপনি just ordinary person. এবং আমি সেটাও ওদেরকে বললাম যে কোনো না কোনো সময় আপনি যখন সিভিলিয়ান ছিলেন, লাইক আস, তখন একটা পুলিশ স্টেশনে আপনি হয়তো বা দরকার পড়েছে, নাও দরকার পড়তে পারে, বা আপনাদের যে ফ্যামিলি মেম্বার বা বন্ধু বান্ধব, এবং এই যে তিক্ত ধারণা বা কত রকমের ধারণা, সেটা কিন্তু আপনারা নিশ্চয়ই সেই অবজারভেশন আপনাদের আছে, আমাদের সব মানুষেরই আছে। তো তার উপর ভিত্তি করে God has blessed you this uniform, এবং এই যে ইউনিফর্মটা, it is the ornaments for you. আমি ডাক্তারদেরও বলি যে অ্যাপ্রন যে পরে তাদের অর্নামেন্টস। কাজে রেসপেক্ট করা কিন্তু আপনাদের দায়িত্ব। একটা সময় ছিল যে ওই পুলিশ অফিসার, আরে এর তো অমুক party, why it should be? পুলিশের সাথে পার্টির কি সম্পর্ক? যখন যে সরকার থাকবে, ভালো কাজের নিরিখে আমরা কে ভালো অফিসার, কে কাজ করে মানুষের জন্য, তাকে আমরা আইডেন্টিফাই করি। আমাদের সাথে কে আছে না আছে, আমাদের নিয়ে আমি ইন্টারফেয়ারই করি না। আজ পর্যন্ত বললাম তো, কোনো ওসিকে আমি ফোন করি না। কিন্তু আমার এক এক সময় মানে অদ্ভুত লাগে, কারণ এরা তো এগুলো বলতে বলতে অভ্যেস হয়ে গেছে, মুখস্থ করার কথা বলি যে পুলিশকে নিয়ন্ত্রণ করছে ইত্যাদি। আর এই প্র্যাকটিক্যাল ওনাদেরকে আমি জিজ্ঞেস করলাম, কোনো জায়গায় আজ পর্যন্ত আপনাদেরকে ফোন করেছে, কোনো এসডিপিওকে ফোন করেছে? আমি এটা বললাম যে আমি paper cutting news দেখে আপনাদের ফোর্টনাইটলি আপনাদের সাথে আমি বসি, through using this virtual technology। সেখানে পেপার কাটিং আপনাদের কাছে আগেই পাঠানো হয়, সেখানে এসপি এবং ডিএম সাহেব থাকেন এবং ওনাদের কাছে আমি জবাব চাই সবসময়, বা কি হয়েছে, আসল সত্য কি মিথ্যা, তো রিজয়েন্ডার যাতে প্রতিবাদ দেওয়া হয় তার জন্য বলি। তো আমরা নিউ ত্রিপুরা যেটা বলছি সেই দিকে কিন্তু যাচ্ছি আমরা। আপনারা কাজ করুন, এবং অনেক সময় এরকম যেন না হয় গ্রাউন্ড লেভেলে যে আমি কাজ করে লাভটা কি হবে। অনেক সময় থানার মধ্যে যিনি ওসি আছেন, তার যে সাবঅর্ডিনেট অফিসার আছে, সাপোজ এএসআই বা অন্য office, home guard পর্যন্ত, অনেক সময় দেখা যায় তার মধ্যে একটা কোনো কারণে তার, আমি বললাম, আপনার অবজারভেশন থাকতে হবে, কোনো তো এরকম হচ্ছে না যে তার মানসিক কোনো সমস্যা হচ্ছে, কারণ পুলিশের মধ্যে কিন্তু প্রচন্ড প্রেশার থাকে। তো এগুলো আপনারা দেখবেন। আর অনেক সময় কি হয়, যখন মানুষ, সাধারণ মানুষ আপনাদের কাছে একটা বিচারের আশায় যায়, যে লেখার থেকে শুরু করে আপনি হয়তোবা নতুন গেছেন, আপনি হয়তোবা পাশ করে পুলিশিং ব্যবস্থায় যা যা দরকার করেছেন, কিন্তু আপনার সিনিয়র থেকে যে ওদের দেখানো দরকার প্রতিদিন, ওসিদেরকে আমি বলেছি যে আপনারা দেখবেন আজকে সারাদিনে আপনার কটা এফআইআর হয়েছে। A salni pandao hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahano karwi bo manjakha haste police ni DGP Anurag Dhankar, Chief Secretary J K Sinha no khobwi tei kubun police bahini rok. Rajakhor Agulni simi Pronomni kokthum, Chini Khorang. Chasra Tipra Mothani luajijakma bai Ganganagaro khlaijakha kaisa lukuthum panda. Manjakha Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. A pandani bisingtwi dal bidal bodol yakarwi 579 family ni 1062 voters rok ba Tipra Mothani bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamsogwi naharkha Tipra Mothani Supremo Bubagra Pradyot Kishore Debbarma. Phai tongnai ADC chongbarno bwskango tonwi haste gwnangwino khlaijagwi tongo luku kuthum pandani bisingtwi joining program. Abo hai kheno char salo Gonganagar amchaio khlaijakha Tipra Mothani kaisa luku kuthum panda. A pandani bisingtwi bodol swlaimani pandabo khlaijakha. Aro dal bidal bodol yakarwi 579 family ni 1062 voters romkha Tipra Motha bodolni bana, bodolni bana yapharwi bono lamsogwi naharkha Bubagra Pradyot Kishore Debbarma. Aboni yagulono a salni pandano twi kok narwkha Bubagra Pradyot Kishore Debbarma. Abo hai kheno Bangladesh ni situation no twibo kok sakha Bubagra Pradyot Kishore Debbarma. শুনেছি কত, 1400 ফ্যামিলি আছে, না, 1400 জন আছে। মোটামুটি 518 ফ্যামিলি আছে। কত ফ্যামিলি আছে আপনার? 579। হ্যাঁ? 579। 579 ফ্যামিলিজ আর কত ভোটার? 1062। 1062 ভোটার্স আছে। अच्छा, महाराज, जो बांग्लादेश में हो रहा है अभी, उसकी रिएक्शन कुछ? अरे, रिएक्शन तो तिपरा मोथा ही दे रहा है। जो लोग पूरा साल तक बोलता है कि हम लोग के पास क्षमता है, क्या क्षमता है? बांग्लादेश एम्बेसी के सामने हम लोग की अगर पुलिस नहीं होता ना, बांग्लादेश एम्बेसी का जो कौंसल जनरल है, उसको 2 मिनट में निकाल देता त्रिपुरा से, इंडिया से निकाल के बांग्लादेश में भेजता। लेकिन अगर हम लोग बांग्लादेश को वीआईपी जैसा ट्रीटमेंट देंगे और वो लोग वहां में हम लोग माइनॉरिटीज को मार रहा है, रोज नॉर्थ ईस्ट को तोड़ने के लिए बात कर रहा है, और हम लोग क्या कर रहा है? उनको आईपीएल में 9 करोड़ 20 लाख रुपया का गिफ्ट दे रहा है। मणिशंकर मुरासिंग को कुछ नहीं मिलता, लेकिन बांग्लादेशी को 9 करोड़ 20 लाख मिलता है। तो क्या है? हम लोग तो सिर्फ हाथी का दांत दिखाता है। हमको धमकी दिया, प्रतिशोध, प्रतिवाद, क्या जो भी बोला है लोग ने। अरे, दिखाना है तो बांग्लादेश के खिलाफ दिखाओ ना, या फिर पुलिस को बोल दो 15 मिनट हट जाने के लिए। तिपरा मोथा का वॉरियर्स जाके बांग्लादेश हाई कमिश्नर को दिखाएगा कि रास्ता क्या है वापस ढाका के लिए। আজকে প্রোগ্রাম কেমন লাগছে যে? बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। अरे, आपने खुद देखा है, आपके पास कैमरा है, आप दिखा सकता है। कैमरा तो झूठ नहीं बोलेगा। Bureau Report, Chini Khorang. Chasalo Bordowalini Printing and Stationery Department visit khlainani thangkha Montri Animesh Debbarma. Aboni yagulo kwtal building tei office ni samung khlainai rok bai kok sakha Montri Animesh Debbarma. Asalo visit khlaimani yagulo koktwma thumnai rok bai kok sanani thangwi Montri Animesh Debbarma sakha tabuk bai khe four time visit khlaikha hwnwi. Puila visit khlaimani jorao a department ni building kwcham chajak tei bolong bo wngjak. Aboni yagulo department secretary bai koklam samani yagulo abono naikoljakha hwnwi. Bisik nwi ni bisingo no kaham khe samung khlaijakha, tabuk kwtal building rok bo swnamjakha. Tamoni hinkhe a department ni samung rok belai nangkukmani hwnwi sakha Montri Animesh Debbarma. হওয়ার পর চতুর্থবারের জন্য এখানে আসলাম, প্রথমবার নয়। প্রথমবারে যখন এলাম, দেখলাম এখানে একটা জঙ্গলের একটা পরিবেশ। তখন থেকে আমি আমাদের যে সচিব ব্রিজেশ পান্ডে আছেন, ওনার সাথে আলোচনা করলাম যে এটাকে একটা রিভাইভ করার দরকার। অ্যান্ড গ্র্যাজুয়ালি রতনবাবুকে অধিকর্তা হিসাবে আমরা পেয়েছি এবং বিশেষভাবে ওনারা দুইজন নিজেরাই আলোচনা করেছেন। আমি আমার রিকোয়ারমেন্ট বলেছি যে printing and stationery department খুব গুরুত্বপূর্ণ ডিপার্টমেন্ট। সরকারের সমস্ত কিছু গুরুত্বপূর্ণ প্রিন্টিংগুলো কিন্তু আমাদের প্রেসের মাধ্যমে হয়ে থাকে। নির্বাচনের বিষয়, ভোটার তালিকা ইত্যাদি অনেক কিছু গুরুত্বপূর্ণ তথ্য যেগুলো সরকারের প্রিন্টিং হাউসে এটা হয়। তো এটাকে আমাদের পরিবর্তন করতে হবে, বিল্ডিংটাকে নতুন করতে হবে। পুরনো বিল্ডিংটা আমরা এখন গুটিয়ে নিচ্ছি, নতুন বিল্ডিং চলে আসছে, নতুন নতুন মেশিনও আসছে। সেলফ হেল্প গ্রুপের যারা কাজ পাচ্ছে না, তাদেরকে আরও বেশি করে কাজের ব্যবস্থা আমরা করে দেব। এই যে কতগুলো চেঞ্জটা হলো 2 বছরের মাথায়, আপনি নিজেই দেখেছেন, অনেকগুলো রেনোভেশন ওয়ার্ক হয়েছে। এবং ফাইন্যান্স ডিপার্টমেন্টকে আমরা ধন্যবাদ জানাই। আমরা যেটাই বলছি, ফাইন্যান্স ডিপার্টমেন্ট আমাদের সহযোগিতা করেছে। আগামী বছরও আমরা আরও আর্থিক সহায়তার জন্য তাদের কাছে বলবো। এবং ত্রিপুরার printing and stationery department ভারতবর্ষে যেমন উড়িষ্যা, মহারাষ্ট্র, গুজরাট, কর্ণাটক, এই কয়েকটি প্রদেশের printing and stationery প্রতিষ্ঠানটা একজন খুব উজ্জ্বল এবং কাজের দিক থেকে এরা দেশের মধ্যে এগিয়ে থাকে। আমাদের printing and stationery প্রতিষ্ঠানটাকে আমরা সেই লেভেলে নিতে চাই। স্যার, আপনি হয়তো এখানে যারা কাজ করে, যে কর্মচারীরা আছে, তাদের সাথে কথা হয়েছে, তাদের বিভিন্ন নানান হয়তো সমস্যাও রয়েছে। কি কথা হয়েছে, কি আশ্বাস পেলেন, মানে, ওদের সাথে কথা? না, একটা হলো তারা বলছে যে তাদের যে কোয়ার্টারটা আছে, সেখানে রেনোভেশনের দরকার আছে, অল্প খানিকটা জায়গায় বাউন্ডারি ওয়ালের সমস্যা আছে, এগুলো করতে হবে। যারা বাইন্ডিংয়ের কাজ করছে, তারা বলছে যে নতুন যন্ত্রাদির দরকার, অনেকগুলো এগিয়ে গেছে টেকনোলজি, সেখানে তাদের নতুন মেশিনারির দরকার। এটা আমাদের বাজেটে আছে, ইতিমধ্যে আমরা সরকারি প্রসেস শুরু করে দেব এবং ওই মেশিনগুলো চলে আসবে। ভারতবর্ষের থেকে তো আর আসছে না, এগুলো Japan, Germany, French ইত্যাদি দেশের থেকে এগুলো আমদানি করা হবে। এই প্রসেসগুলো চালু হয়ে গেছে। Abo hai kheno a salo samung khlainairok bai kok samani yagulo saimankha borokni tal bidal jwngjalni kok. Aboni yagulono borokni jwngjalno sokowanani bagwi samung humung khlaijagwi tongo hwnwi bo sakha montri. Abo hai kheno kwtal manwi khwnwi bo tubujagwi tongo hwnwi sakha montri Animesh Debbarma. Bureau Report, Chini Khorang. Chasalo Tring eba Tiprasa bisi kwtalni salsa swkangno Khowai Baijalbarini Sengkrak kamio hukumu mukumu tei Food Festival ni bisingtwi taklai bisini Tringno lamjak sokha. A salni Tring bisi kwtalno twiwi kok sakha MLA Ranjit Debbarma tei Organization Convener eba TTAADC ni former PO Omordeep Debbarma. Tring Festival abo Tiprasa New Year simi palaijakmani ya. Tring bisi kwtal wngkha Tiprasani culture tei symbol. Abo chini hukumu mukumu, chini chamung nwngmung, kanmung chumung tei sinimung rokno kotor beramo phunugwi tisai tubumani hwnwi. Aboni bagwi bisi burumno palaijak phaio Tring. Aboni pherlaimung kwrwi taklai bisio bo hasteni dal bidal thaiono tongthok Tring ter yachakjaknai. Abo hai kheno Khowai Baijalbarini Sengkrak kamio bo Tring bisi kwtal palaijaknai. Chasalo Tring eba Tiprasa bisi kwtalni salsa swkangno Khowai Baijalbarini Sengkrak kamio hukumu mukumu ter tei Food Festival ni bisingtwi taklaini Tringno lamjak sokha. A salo a pandao manjak phainai Sikkim ni Jackson Dona Lama, Saregama ni Little Champ ni winner, aboni logio tongnai Assam ni artist, Meghalaya ni dance group. Borok joto phai sokpaijak Sengkrak kamini Tring palainani bagwi hasteo, abai hwnwi sakha MLA Ranjit Debbarma. Lamsogo nai tongnai rangchak hani joto chini khapang takhuk tei bukhuksong. Ang Nelson Debbarma, nokni logi chwng Chini Khorangni team specially phai sokpaijak tini Tripura hani Khowai Baijalbari Sengkari kamio. Bisi brum brum hai kheno taklai bisio bahaino Tring Festival hai khe ba chini Tiprasarokni bisi kwtal salno pailainani bagwi haste kwrwngwi kwrwng kwrwng thaiono omo hai khe sakthari preparation khailai tonglaio. Tabuk bo chwng phai sokpaijak Baijalbarini Sengkari kamio, oro bahaino taklai bisini Khowai, taklai bisini Tring bisi kwtalno palaina bagwi Khowai district ni theka tai oroni chini sir MLA Ranjit Debbarmani saktharmung bai belai kotor babe khe oro Tring palaina bagwi thangwi tongo. Phaidi hwnkhe chwng sak baithang tabuk taklai bisini o Khowai o bahai khe Tring palaijakna nai tong. Abo chwng sak baithang chini sir MLA Ranjit ni khuktwi chwng khanai lainai. Sir, puila lamsogo Chini Khorangni mangpili o. Chini Khorang nai tongnai joto takhuk bukhuksongno bo ang hambai yapharo. Sir, puilano saiman laiano taklai bisini Tring bisi kwtal chwng bisi brum brum Tring hinwi pal le phailaio. Haiphano chwng taklai bo nugwi mankha chwng kwbangma controversies Tring ni date no twi kok tabuk point clear wnglaiya kho. Chwng tini hai 21st ni salo da chwng Tring palaina nang ba bumung hai bisi kwtal ni sini sajak thai kwlaiya bo. Omono twi controversy tongo. Chwng bo salaikha Movement for Kokborok wngkha, jara bongni ojamarok bai bo chwng salaikha. Hwnkhe chwng bo lekhai naikha bibono borok wngkha agini jeta chini calendar je tikhlaijakmani. Hwnkhe abo prai 17 ta hai calendar no chwng jasai basai khai naikha. Naimani pore chwng onek kisu documents o chwngno jara sinai nungnai rok bo phunuk paikha. Hwnkhe chwng nai naikha je aro 2000 Eko mane jeta jingko mane abo 1436 no taklai klaio. Hikai aro o lekhalai tino kisa wngko tongo. Hikai omo tring paimani pore o Movement for Kokborok soho kai chwng ek loge khe ekta seminar khaina hinwi borok saka. Hikai aboni pore no chwng clear wngnai ta. Hikai tobe thai thai no taklai 1436 no palainani bagwi, lamsoknani bagwi jugalai tonglai ta. Hikai chwng Ramchandra Ghat bo mo Sengkari Awar birat kotorma. Hikai sema kai chwng Athaibari khaimani. Lakh khanek borok wngkha, aboni sai upor wngkha, joto borok matha habwi manliya. Hikai jotono chwngbo kha yokkha, borok habwi manliya. Hikai taklai khe chwng kisa oro prai 1.5-2 lakh borok hapmana norokno nukhuna, abo open place wngkha, kai chwng abo khaikha. Hikai taklai khai sema khai salsa, taklai salnwi tini khai food festival ni din. Hinkha kai chini abo naithotok khai chwng khalaina bagwino chini Ramchandra Ghat Tring Celebration Committee chwng yapri romkha ta. Sir, taklai bisio chwng bisi brum brum no Movement for Kokborok rok no saktharwi kaisa Tripura haste ba state level ni ekta jaga kotor khe tring palai man chwng nugwi mano bisi brum brum no. Taklaio kintu Kokborok movement ni bongni theka tei kuno kaisa strong initiative najakmani nukjakya. Ba kaisa certain place o oro no state level wngnai hinwi bo saklaimani kwrwi. Hwnkhe kwrwng kwrwng phaio different district o tabuk yang Sipaijala district thang hwnkhe Bisramganj o bo state level hinwi awaimung khailai tonglaio. Dharmanagar side North Tripura o bo state level hinwi salai tonglaio. Tabuk chwng sir Khowai phaibo oro bo state level ni kotor ni abo hai khe chwng palaima nukna thangwi tongo. Bahai khe omono bo jaga o soi kubui wngnai sini abo. Kok wngkha mo se chwng Movement for Kokborok wngkha bai chwng ojamarok bai salaikha. Hwnkhe borok chwng bai no jointly khainani tongmani. Kintu o je nwng thaiching puila samani bisi no twiwi kisa controversy wngmani pore 36 o khe borok kisa wngkha 35 se kwlaio hinwi. Hwnkhe aboni bagwi no borok oro state level oro no khainani hinwi chongmani. Hwnkhe kai borok tabuk tam hinani bono aboni bagwi borokno chwng sakai request khaikha chwng 36 no palainai phaidi norok hinwi samani ta. Hwnkhe kai borok hoito chwng phainai no hinwi sao, kai phainai borok kwbangma phainai. Khe phatar hasteni kwbangma ojamarok bo phainai, chini bubagra bai chini MP bo phainai oro, thaiching bo bai kok salaikha 2 minute ni age. Khe bubagra saka ang ni oro phainai, bo ayang guriwi oro last o chati sok phainai. Khe chini borom gwnang minister, forest minister bo phainai, sanja jora bo chengwi ri phainai culture program no. Khe omo twi khai bwtrang khai chini state minister Biswaketu Debbarma bo phainai, khe chini Pramod Reang phainai, khe Pinaki Das Chaudhary phainai, CPM ni Nirmal Biswas, o MLA rok jotono phaibainai, khe chini DM khoroknwi phainai, Dharmanagar ni DM Chandra Chandra ni bo phainai, khe chini Rajat Pon bo phainai. Khe omo twi khe chwng kwbangma borokno no chwng wngkha rikha, khe teibo kaham wngkha chini teibo ojama kotor kotor rok bo phainai, ex minister rok, ex MLA rok bo oro phaibainai borok ta. Hwnkhe aboni bagwi chwng belai khe tongthogo, khe Ramchandra Ghat Tring tabuk kaisa kotor wngo hinwi bo jotono saima maikha. Sema chwng phalnok oro 70 ta moton khaimani, taklai 150 bai se kolo 170 ta moton hai dugan ni bwsa tabsa poino dugan sanlai tongkho. Khe abo swlamwi mang se ma tonglai se oro amtwi obostha wng tonglai kha ta. Khe nwng to nukha no tabuk mato bwtwi tongkha sal ni koi aswk ni no. Sir, tei kaisa swngmung hwnkhe chwng tring to chwng bisi brum brum kala kailen phailio, palailen phailio. Haiphano o chwng haikhe mangna thanglai sinai je omo haikhe no tring hinwi kailainai orchestra haikhe rwchapmung mwsamung phunuklaimani bising tei kisa fashion show chini kanmung chumung tei culture no tei phunukmani. Abono karwi chwng society o bumtwi haikhe impact tubui mano tring bisi kwtalni omoni through twi. Na, mo ta agi o palaijakya. Khe tabuk khai mono chwng belai kheno chini borok rok bo rwngmari rok bo bangkha. Kaisa laibuma rokno bo sinai nuknai bangkha. Hwnkhe chwng abono rwgwi no tabuk thai thai o chini bisi kwtalno lamjakna bagwi chwng jotono chaitok laikha, saktal laikha. Khe aboni bagwi no kotor kotor khe khaita. Khe kami amchai rogo bo borok amswk ter rok wngba kotor kotor aguli rogo amtwi rogo se wngo. Hwnkhe tabuk khai chwng omtwi khe tring kotor kotor khe khaimani yagulo hwnkhe kamini borok bo tongthogwi mankha, borok bo omtwi kotor kotor program nukha, phatar hasteni rwchapnai kwrwng rokno bo borok nugwi mankha, khe sema bo chwng tubkha, taklai teibo kwbang khai tubkha. Hwnkhe chwng naio kamini borok rok bo o sohorni borok rok tongthokma hai chini kamini borok bo ma tongthok thun, nuk thun, nai thun borok bo, bo bo kha swnang thun. Aboni bagwi no chwng uansugwi chaitogwi chwng o program rok khai tong ta. Sir, tei kaisa omono teibo swngmung kotor achaijak, chwng nugwi man thangnai Hornbill Festival hinwi Nagaland rogo wngo. Ziro bo haino bongni kaisa kotor music festival tongo. Chwng bongni no naikha hwnkhe hasteni simi ya ba ha kotorni simi ya, international guest rok bo phaio bong thani, omo bai amsa jora tei bongni abo popular wngjak. Tamni hwnkha hwnkhe chwng nuikha hwnkhe bongni bai chini difference borojak hwnkha hwnkhe chini festival palaimani hwnkhe chwng horni simi chengo. Horni simi chengwi aichuk ai thanglaio. Borokni hwnkha hwnkhe chwng nukha hwnkhe phungni simi chengwi nai sanja jorao pai thango. Ba dibor, amo hai khe pai thango hwnkhe dibor jorao bongni kwbangma cultural activities rok phunugo. bongni culture no twi phunugo, chamung nungmung kanmung bongni je tradition no phunugo. Obo hai khe chwng chini tring ni dino chwng ma khe palai da mano maya bwskang jorao. Mo kok wngkha, mo khe to bisi kwtal. Khe bisi kwtal khe to bisi kwcham laiwi o bisi kwtal phai phuru se hor di boro se 12ta 1 wng phuru se chwng bono se lamsokna nang belai khe bono hor wngkha. Hekai chwng uansugwi tongo chini Ramchandra Tring Festival Committee ba oinano ang chini senior citizen rok bai kok salaikha. Chini oro bo traditional chwng wine festival khai da mano. Omo beparo ang saktarwi tongo. Hingke omo to khainani thangkha hingke kuchuk level ni permission nangnai, kok ma sanai. Hingke aboni bagwi ang chai tongnai datino. Hingke bahai kai jate sero 19 community ni borok rok jate bongni je chini chuak agi siri sitini simi bogwi nwngwi phaimani, oborokno chwng ekta festival da khai da man, jeta Hornbill o nwng samani, omtwi hai khainani bagwi chwngbo chaitogwi tongo. Hingke aphuru khe chwng kisa sal kolokma khaiwi khainai, hoito abo 5 din othoba 3 din omtwi rok khainani bagwi ta. Khe semano joto borokno hino sir salsa khai tongthok srapsa hai thokprai prai ma tongkha, takle salnwi khaikha. Hoito agami din taisa kwbang khai khainani bagwi ta. Abo chwngbo naisingwi tongkha. Sir, chwng naini khe hwnkhe Assam state ba Meghalaya, Arunachal rogo borokni, bongni chini hai gora hai tongmani bongni rice beer hwnwi tongo. Abono borok GI tag swnamwi se borok khe commercially ba officially legal way phalwi tongo. Ba omono borok international level o twlangwi borok bahai khe borom rwui tongo. Hwnkhe chwng chini omono gorano simi phano ba liquor o thangyaui ta, alcohol o thangyaui ba gora kaisa to bini kaisa limitation tongo. Abono simi phano chwng rice beer hai khe GI tag naharwi kotor kotor event rogo mo hai khe chwng highlight khai mano. Na. Aboni bwswk jate sakthang najakno. Aboni no chwng oro ta wine festival, indigenous wine festival khainani bagwi chwng uansugwi tongo. Hwnkhe jodi permission khe khe chwng chengwi ma rigranai. Oh, sir. Chengwi rikha hwnkhe olo chwng abo patent rokni bagwi no chwng uansuknai. Abo to permission rokni dorkar tongo, hwnkhe abo process ma khainai. Jahate khe chini oro bo kaham kaham, sudu nini bwtwk simiya, agini chini mami hangar rokni chuak rok hinwi khwnao, gora rok hinwi khwnao. Hwnkhe kai nini arak bo jemon koloi brandy rok, aborok khe onek nam kora amtwi hai rok ta. Hwnkhe oborokno jahate kai chwngbo wngkha khaimano hai, bo eko phatar hasteni jara khainai rok hai chwngbo da khaimano chwng ma chaitok lainai ta. Sir, hwnkhe tini chwng oro phai sai mankha, tini to taklai bisini tring salni palaijaknai. Tini bai khwna. Tini hwnkhe mainly event tongnai food festival, tai tam tamo aborok oro tini oro food festival tongnai, tei cultural program tongnai tini. Chini Meghalaya ni dance group rok, Tura Dance Academy ni borok phai sobaikha. Hwnkhe tei sal hapkhe 4:15 o hwnkhe wngkha chini wngkha ni Dima Hasao ni ta. Aroni wngkha Doris Angte borok khoroktham phai sokphainai, khwna kai wngkha song phai sokphainai chini Jesin Duna Lama bai, hwnkhe kai tai nini Nakib bai, wngkha Bobita Sharma songni group borok phai sokphainai ta. Hwnkhe borok Jesin Duna Lama borok buma bai Lamrikha hwno, borok Sikkim ni, hwnkhe borok tini Kolkata ba wngkha tongnai khwna borok phainai ta. Hwnkhe abo chwng asa khai tongo, hwnkhe kai khwna khub naithothok chini amchaio phunuk manani hinwi. Hwnkhe ebong nongni channel ni madhyome ang sara Tripura ni jotto lukuno no koinai ebong koboknai je chini Ramchandragarh o phai nai phaidi, tring bisi kwtalno lamjaknani bagwi jotono phaibaidi. Oro kwbangma chini bubagra no khobwi, chini MP no khobwi, minister no khobwi, bebak no chini oro phaibainai. Khe borok bai baksa norokbo bisi kwtalno lamjakna bagwi phaidi. Ang kha khlaio je chini Ramchandragarh semani hai kwchang kwchang naithothok tongthothok khlaiwi manani hinwi chwng uansukta. Sir, taklai bwswk jora tei food stall ni bagwi dokan narakjak, bwswk kwbang borok phaijak tok? Sema to 70ta, khe chwng 150 khalaimani, khe 170 cross wngwi thangkha tabuk. Khe oro borok, chini borok mangno maximum prai nini 98% no chini borok phalnai. Hingkhe kai borok phai wngkha, kai dokan to oro hotel khe to 3 din agini simi cholikha. Borok salo 15,000, 20,000 phalo. Hingkhe kai oro cha dokan rinai rok, coffee rinai rok, borok salo 5,000, 6,000 khe rok phal phu borok ta. Oro aswk khe cholikha. Hingkhe tini sim khe to oro se food festival se hingkhe ba. Khe tini khe to onek cholinai ko dokan rok khulokna suru khai baikha. Chini traditional ri rok chum rok jotono. Hingkhe lukurok bo twrwk twrwk khe phailainai chenglaikha. Khe khai khaio tini no onek wngkha kaham oro gathering wngmani chwng khai khai ta. Sir, food festival no khaina thangwi tongkhe chwng oro kaisa tei kaisa activity nugwi mano je 170 plus stall tongmani bisingo, saboni bisi food traditional je item swnamani je kothok kuno omo hai khe prize rijaknai event swnamjaknai abo hai rok kuno initiative najak da? Na, amtwi khe chwng initiative naya, tobe chini oro kwbangma line department tongo, khe borokno chwng jotono no stall rinai. Hingkha kai jemon nongrokni jara kok thumnairok bongni bo stall chwng khai rinai. Hingkha kai department wise oro tongo, nini fire service phainai, hingkha oro medical team phainai, hingkha DWS borok bo oro chubakha, khe borok bo khe current department, khe borok amtwi kwbangma jetang kotongmani, khe borokno bo oro stall khai chwng sorkar bai rijakha, hingkha kai borok oro phaithun, borok phai tongkha. Hingkhe jotono fire service gari rok stand by tongnai. Khe police proshasonno bo, borokno bo chwng oro bongni stall khai rikha. Hingkhe borok bo oro phai achuk phai mannai. Hingkhe oro kwbangma nini besorkari jara dugan rinai Swarno Komol borok phaikha, advertisement chwngno rikha. Hingkhe amtwi hai chikon mikon kwbangma amtwi advertisement bo oro borok phaikha oro wngkha nai ta. Hwnkhe sir, tei kaisa hwnkha hwnkhe, taklai bisio chwng nugwi mankha, tring bisi kwtal phaiya swkangno chwng phatar hasteo Hyderabad, Kerala, amo hai state rogo chwng advance tring palaima rok nugwi mankha. Omo rokno tei bahai tamo sana muchung? Na, tring to chwng bisi kwtalno advance bo lamsogwi mano. Hwnkhe joto jaga to, joto thaio, joto nograi rokno ba jara bongni wngkha o palai thini tringo to borok thang maya. Jemon chini bubagra. Bo le bo jaga thangna, jotono bono twlangna muchungo. Hingkhe bubagra le borok thang kulmana ba. Hingkhe aboni bagwi kunu kunu jaga khai advance wngkha khaio. Hingkhe kai jara tringo twiwi uansuknai, jara chini kok kwrwng. Hingkhe borok bo bibhinno jaga bakjak twi ma thango, bibhinno thaio khoroksano kwrwngnai kwrwngtham rogo ma thango. Hingkhe aboni bagwi chwng chini wngkha rokno maya ta. Hingkhe borom gwnang rokno maya. Hingkhe aboni bagwi no kunu kunu jaga khai advance tring wng thango. Abo advance tring to abo to kharap ya. Chwng wngkha, omono December talsano chwng o palai tongmano je advance tring ta. Abo to kunu khoti kwrwi ta. Hingkhe tei kaisa sir paithago omo swngna muchungnai, chwng Tiprasa rok naikha hingkhe Tripura o simi no chwng tinta bisi kwtal palaima hai kwlai tongo. San thai khe tini 21st ni tring hingkhe chini Tiprasa rokni indigenous rokni New Year hwnjago. Abono yakarwi bahaino mas puila da hwnkhe Bangla ni je Boisak mas ni ta. Boisak mas abono bo chwng three bisi kwtal ni palaima nugo. Aboni yagulo bahaino 31st ni je night abo je worldwide je chwng New Year palaio. Hingkhe chwng salsa omono tei kaisa bobono chwng Tiprasa rokni bisingo phano ba tabuk bo da chwng abono buini dophani New Year no chwng chini hinwi palai tongnai kho na. Abo to bibhinno wngkha dophani bibhinno palai laio. Asole bisi kwtal logo wngkha chwng tongthok lai man ba jotono palai ta abo tabuk nini tring hinwi kwrwi, tringo bo to wanjwi dophani ba bibhinno dophani borok phaio, palai phaio, borok bo chuba phaio. Hingkhe Ingraji bisi kwtal no bo lamjak laio, bibhinno wngkha tei hingkhe wanjwi ni somoyo khai bo wanjwi dophani lamjago. Chini borok Bangla nobo borso wngkha aswk to palaiya, hingkhe mokolo kwlaiya ta. Tobo phano agini bura buri si rok khai age Boisak maso hinwi palai lai tong lai kho ta, aswk se. Hingkhe sir, tini ni o cultural event no khorok bwswk guest phai tong tai, bwswk koita ni simi chengwi koita jora tongnai tini program? Chwng to eko dati no eko 3:30 no hingkhe chini o kisu jara wngkha rok lighting rok to fitting khaibaikha, sound system ta fit khailai tonglai kho. Hingkhe abo paimani logi logi no chwng chini o cultural wngkha no program no chwng chengwi rinai. Hingkhe tini chini college ni rwchapnai kwrwng rok aguli ni phai tongo lama o, tabuk chwng khobor mankha. Hingkhe chini Tura Dance Academy ni bo borok bo tabuk tai sabsa khe sokpai binai. Hingkhe aphuru khe no chwng o chini o je tabuk je fitting o paikha khe no logi logi no chwng suru khai ri sinai ta. Hingkhe sir, tamo nai tongnai lukurokno paithak ni nini kok kwcharmung taklai bisini bisi kwtalno tei Tiprasa rok lukurokno tamo kwcharmung? Ang sanani naio je chini Ramchandra Ghat o Sengkari Awar o phaidi, mo highway bai gana semani ahai oro gari parking khaina tei kunu problem tonglakha. Tei luku bo oro jeswk phano phaisiri chwng 2 lakh hapbwi nainani moton capacity awar nakha. Eka aboni bisingo kha khlaio chini oro sara Tripura thai thaio tring palaimani bisingo chini Ramchandra Ghat o jottoni phatar hasteni beng North East ni mang chwng rwchapnai kwrwngno tubukha. Aboni bising special hinkha kai chini Jatsin Duna Lama bo 2022 o Saregama o champion ebong Assam ni nini chini Nakib bai Bobita Sharma borok khe special oro phai sok pai nai ta. Eka kha khlaio joto bai miliwi chwng khum bwtang suk kai kwchak kwkhrang naithoknai hwnwi chwng uansuk ta. Kai Tripura hasteni bo chini oro tongo, nini Bipasha Sadhana Reang songrok tongo, Arun Debbarma, Amit Jamatia songrok, kai Milton Debbarma, Sanjita Debbarma song borok bo tongo. Chwng borokno bo khibe chini hasteno bo, borok bo oro rwchapnai sema bo borok rwchabo. Eka kha khlaio belai khai naithok wngnai hinwi chini oro. Aboni bagwino Ramchandra Ghat o jotono naiphaina bagwi chwng kwcharo. Acha, belai hambai sir. Belai hambai, hambai. Abo hai kheno chini khorang bai kok sanani thangwi organizing ni convener eba TADC ni former PO Omordeep Debbarma sakha, tini bisi kwtalni laibumano twiwi tai o festival ni importance no twiwi. Haino hai lamsogo hwnkhe chwng taichungo chini sir MLA Ranjit Debbarma kok salai manya yagulo tabuk chwng salai phainai chini TTAADC ni former PO hai khe ba taklai bisini o Khowai Ramchandra Ghat ba Baijalbari ni o jaga je tring ni convener chwng sir bai kok salainai. Sir, puilano sai khwnardi, bisi brum brum no hai khe tring bisi palaimani bisingo taklai bisini o New Year, Tiprasa rokni New Year celebration bumta hai khe palaijani bwkhak thangwi tong tini o thaio? Actually, nwng je question khaikha, abo khub nangmani question no. Tangwi hinba chwng tring palaimani agi nugo, jekunu ekta jaga abo state level ni tring hinwi palaiwi tei kubun jaga chikon chikon khe tring palaijago. Taklai kintu emon obostha wngkha, state level tring hinwi kunu thaino se wngo sinimung rimaya. Joto jagano hohom dodom khaiwi amswkno bom phati, baji phatiriwi amswkno lukurok kwbang kurum kutum khe phaiwi taklai tringno palailai tongo. Jemon chini oro simi se Khowai district o simi se kaitham. Jemon chini oro Baijalbari ni Sengkari Awar, te ayango wngkoni Behelabari o plus Uttor Maharanipur o. Kwrwng thambo kaham khe tring palaijak tongo ebong abo jotono state level ni manni. Amtwi haino tei kwbangma jagao hasteni, haste kwrwngwi tringno kurum kuthum kaiwi ebong kaham khe hohom dodom khe palaijagwi tongo. Hingkhe chwng je state level hwnwi agio je salaimani abo tak state level kwrwi kha ebong Kokborok tei Hukumu Mission no hambai ma yapharo, borok tamo hinkhe o tringno sarbojonin khai tisa thani abo bongni onek obodan tongo. Hingkhe chwng abono taklai joto lukurokno koinai o tring tongthok chathok ni somoyo jate kunu jaga mungsa deramung kwrwi khai o salno chwng palai lai wngthun. Sir, tei kaisa chwng tini oro phai sai mankha, tini bai khwna salni bisi kwtal palaini bagwi thangwi tongo. Tini specially to cultural event tai food festival khaijakna bagwi thango. Tini koita stall tong tai bumthai bumthai activities tini ni horo chwng nugwi mannai? Chini o jaga officially khai 170 ta stall tongo. Abo bade bo chini departmental stall tongo 10 ta moto. Departmental stall bolte sir, bo department? Departmental stall bolte chini o jaga tongo fire stall, power, fire department stall, power department stall, hingkhe tei BDO, block ni stall, tei education department ni stall, amtwi rok tongo. Ar chwng tini saibo mankha phatarni bo koyekta guest ba special item ko dancer rok phai tongo hinwi khwnai mano. Abo bo bo state ni phai tong sir tini? Tini to actually Dima Hasao tai Assam ni Nakib song, hingkhe tai Arunachal ni bo party rok phai tongo. Hingkhe chini joto phatar haste ni charta dol phai tongo. Aboni bisingo tinta dol wngkhe pheno rwana rikha ebong ekta dol to miyano already sok paikha. Tini ta kaisa dol sok pai tongo. Hingkhe chini o jaga phatar haste ni kaisa item tini no phunuknani kok tongo. Jodi chini preparation paisukha hingkhe, tabuk chini preparation choli tongo, paisukya kho, hingkhe chwng kha khaio preparation tei srapsani bisingo paisuk thanai, ebong chini cultural je item tongmani, abono chwng phunugwi lukurokno kha tongthok rwi manana. Sir, chwng bisi kwtalno taklai bumta hai khe unique babe je chini o je Tring Festival hinwi chwng palaimani, omo worldwide sinijak thung. Ni omo hai khe chwng bwswk jora tei bo level tei chwng kotor significance phunugwi nai bwskangni jorao omo teibo chwng phatar hasteni ba phatar international ni guest rokno chwng bahai khe attract khai mano, like Hornbill Festival ba Wangala Festival, omo hai khe chwng kotor bahai khe chwng omo impact khlai nai chini mono teibo international o highlight khai mano. Actually, nwng je proshno khaimani, abo chwng bwkha bisingo je kha kai tongmani, nwng abono swng rikha. Actually, chini mo Tring suru Tripura rajyo ya, Kerala o, Bengaluru o, Hyderabad o, juda juda jaga, jemon Delhi kwtalo, amtwi jagao Tring palaina chengwi tongkha. Ebong chwng obono international o tlangnani tini tei bisi din kwrwi kha, karon chini Tripura hasteni kwbangma borok Australia, USA, UK, Singapore, amtwi rogo chakri khai tongo. Ebong a jaga bo chini Tring no palaijaknani tei bisi din kwrwi kha. Ebong abo tabuk bo already, tabuk no already alochona choli tongo. Khub daktino chwng chini Tring no international level o tlang manani hwnwi asa khaio. O a state rok ni chini je Tiprasa tongnai rok bongni sohojogita ni bisingtwi. Hwnkhe sir, tabuk paithago lukurokno saisidi taklai bisini Tring Festival ni kha kaham bahai khe yapharnai chwng tai lukurokno paithak kok kwcharmung. Hasteni jotto okra chakra sikla chalai lukurokno khabai koinai. O Tring bisi kwtal wngkha Jojropha eba Hamtorpha. Chobao jidiwi hohom dodom khaiwi tongthok laimani celebration khaimani din. O dino tongthokni din, obo walai suklaini din ya. Jodi kunu somoyo kunu jaga walai suklai wng tongkha, abono pogwi o tongthokni dino kwrwngsa khaiwi o celebration no palainani bagwi kwrwngsa jagao samil wngthun, tongthok chathok khaina thangtani mungsa deraya twi khaiwi, amtwi khaiwi palaijak thun, lukurokno amtwi kwcharmung rohoro. Belai hambai sir. Hambai, hambai. Abo en khatung tongthokni bisingtwi Tring bisi kwtalno palailainani bagwi joto naisingjak. Khwaini simi Biplab tei Probini logi Nelson ni kokthum Chini Khorang. Chasle MBB College Ground o chengjakha Sendon Potrika tei Sendon TV ni luajijakma bai 14 Buddha Gupta Memorial Media Cricket Tournament. A salni cricket tournament o chengsai rwkha Sendon Potrika tei Sendon TV ni nokphang Subal Kumar De, Agartala Press Club ni achukphang Pranab Sarkar no khobwi tei kubun adongrok. A salni match o jotoi kaichuku bodol tei koktwma thumnai bwrwi rokni kainwi bodolno twi chengjak a salni cricket tournament. A salni cricket tournament o chengsai rwkha Sendon Potrika tei Sendon TV ni nokphang Subal Kumar De, Agartala Press Club ni achukphang Pranab Sarkar, MBB University ni Registrar Sumanta Chakraborty, physician Robin Roy, School of Science ni Principal Abhijit Bhattacharya no khobwi tei kubun adongrok. Swkango saklaijak tongmani hai kheno a salni pandani bisingtwi khoroktham photo journalist rokno yapharjakha borom, borok wngkha Ramakanto De, Ranjan Roy, Arindam De. Sumanta Chakraborty তিনি তুলে দিলেন। Aboni yagulono pandao kok narwkha pandao manjaknai naruairok. বিশেষ করে জুনের 80 দাঙ্গার সময় বা পরবর্তী সময়ে এরকম সাহসিকতা আমি কোনো সাংবাদিক বা চিত্র সাংবাদিকের কাছ থেকে পাইনি। একটা টিম ছিল, শীতাংশু, মানস পাল, বুদ্ধ এবং চারজনের একটা টিম ছিল ল অ্যান্ড অর্ডারের ব্যাপারে। ওরা অত্যন্ত দুঃসাহসিক কাজ করেছেন এবং বাইরে থেকে ছবি এনে, আগে তো আমাদের ভিডিও ক্লিপ বা এরকম যারা আসলো, এরা ছবি তুলতো, এরা ফিল্ডে যেত। বুদ্ধ তারাই ফিল্ডে যাওয়ার প্রথম শুরু করে এবং সাকসেসফুলি তারা এই কাজটা করে। আমি আমাদের যারা স্পোর্টস জার্নালিস্ট এবং স্পোর্টস ফটোগ্রাফার, তাদেরকে বলবো, সাহসের সাথে কাজ করে যান। সাহসের সাথে কাজ করে গেলে আপনি অন্যায়ের প্রতিবাদ করলে আপনাকে কেউ আটকাতে পারবে না। তারা বিশ্ব আপনার পাশে থাকবে, সত্যের পক্ষে। জানি না, কিন্তু আমার পূর্ববর্তী বক্তা, রাজ্যের প্রবীণতম সম্পাদক সুবল দে মহোদয় যা বলেছেন, একদম এটাই বুদ্ধগুপ্তের পরিচিতি। এখানে সূর্যদা রয়েছেন, রমাকান্ত রয়েছেন, বিশু, তারা অনেকেই আছেন যারা বুদ্ধগুপ্তর সাথে কাজ করেছেন। বুদ্ধগুপ্ত চিত্র সাংবাদিকতার জগতে একটা নতুন ধারার জন্ম দিয়েছিল এই রাজ্যে। কিভাবে সাহসের সাথে চিত্র সাংবাদিকতা করতে হয়, সেটা উনি দেখিয়েছিলেন। এবং বুদ্ধগুপ্তকে দেখে একটা প্রজন্ম উৎসাহিত হয়েছিল তখন যে আমরাও চিত্র সাংবাদিকতা করব। সেই বুদ্ধগুপ্ত স্মরণে সন্দন পত্রিকা প্রত্যেক বছর নিয়ম করে ওকে মনে রাখে। এটা আমার কাছে ব্যক্তিগতভাবে খুব গর্বের এবং আনন্দের। এই সেন্সে যে বুদ্ধগুপ্ত প্রয়াত হলেও বুদ্ধগুপ্ত যে প্রতিষ্ঠানে কাজ করতেন, ওই প্রতিষ্ঠান বুদ্ধগুপ্তকে ভোলেনি। নতুন প্রজন্মের কাছে বুদ্ধগুপ্তকে প্রতি বছর তুলে ধরার চেষ্টা করে। আমি এর জন্য ব্যক্তিগতভাবে অভিষেককে, রন্টিকে অনেক অনেক ধন্যবাদ প্রায়ই জানাই, প্রায়ই বলি যে বুদ্ধগুপ্তর স্মৃতিটাকে যেভাবে ওরা ধরে রেখেছে, সেটা এই রাজ্যে কয়টা প্রতিষ্ঠান কতজন সাংবাদিকের স্মৃতিকে ধরে রেখেছে, এটা আমার সন্দেহ আছে। কিন্তু যেভাবে সূর্যদা তারা, রন্টি তারা বুদ্ধগুপ্তকে প্রত্যেক বছর নতুন প্রজন্মের কাছে মনে করিয়ে দিচ্ছে, এটা একটা অভাবনীয় ব্যাপার যে এত বছর ধরে, মৃত্যুর এত বছর ধরে মনে রেখেছে। আমি বলবো যে আপনারা যে কাজটা করছেন নতুন প্রজন্মের জন্য, চিত্র সাংবাদিকদের উৎসাহিত করছেন, সেটা আপনারা চালিয়ে যাবেন এবং আশা করি আপনারা চালিয়ে যাবেন। চালিয়ে যাবেন তো বটেই, কারণ আপনারা যেভাবে চালিয়ে যাচ্ছেন সেটা বন্ধ হবে না, সেটা আমার বিশ্বাস। এবং আজকে যারা এসছেন তাদেরকে বলবো যে বুদ্ধগুপ্তকে আপনারা আরও বেশি করে জানুন, কারণ বুদ্ধগুপ্তকে জানলে আপনাদের মধ্যে সাহসের সঞ্চার হবে, আপনারা আরও ভালো করে চিত্র সাংবাদিকতাটা আপনারা করতে পারবেন। এখানে উপস্থিত রয়েছেন প্রেস ক্লাবের মাননীয় সম্পাদক মহোদয় রমাকান্ত দে, ওকে আজকে সম্বর্ধনা দিয়েছে। একদম সঠিক সিদ্ধান্ত এবং যারা পেয়েছেন তারাও সঠিক, তাদেরকেও খুব ভালোভাবে বাছাই করা হয়েছে। প্রত্যেককে আমার ব্যক্তিগত তরফ থেকে অনেক অনেক অভিনন্দন জানিয়ে আমি আমার সংক্ষিপ্ত Abo hai kheno khatung tongthokni bisingtwi pairwjakha a salni cricket match. Rajakhor Agulni simi Pranamni kokthum Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. প্রিয় ধর্মনগরবাসী, উত্তর ত্রিপুরার অন্যতম বৃহত্তম জুয়েলারি শোরুম আপনাদের প্রিয় রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি আসছে নতুন রূপে, নতুন ঠিকানায়, কালীবাড়ি রোড, ধর্মনগরে। হ্যাঁ, এবার ধর্মনগরে খুলছে প্রায় 2000 স্কোয়ার ফুটের চমৎকার বিশাল নতুন শোরুম। শুভ উদ্বোধন 15ই ডিসেম্বর 2025। শুভ উদ্বোধনী অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 700 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে সম্পূর্ণ 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। এতেই শেষ নয়, প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে জিতে নিন 30টি মাইক্রো ওভেন। প্রতিটি কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত উপহার, আর থাকছে ফ্রি জ্যোতিষী পরিষেবা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ধর্মনগর, কালীবাড়ি road, power house, water complex. সবার সাদর আমন্ত্রণ। Khulumkha jotono, bisi thango, bisi phaio, hai kheno chini tongthokma tring bo phaio. Aboni bagwino chini Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Tripura hasteni joto lukurokno tongthok tring bisi kwtal tei Christmas ni hamjakma tei kha kaham yapharo. Tongthok tring hambai. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ বিবাহ উৎসব, 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 65% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। দ্বিপাক্ষিক লাকি ড্র, সিমলা, গোয়া ও জয়পুরের honeymoon package, mega draw, থাইল্যান্ডে হানিমুন প্যাকেজ। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, সোনা ও হীরের গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো গয়নার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Welcome to ICFAI University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFAI University Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure, training compassionate healthcare professionals to make a difference, building future sports professionals and educators. At ICFAI University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. ICARIA, the state's best cultural extravaganza with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus, we ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFAI University Tripura a true giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पेश करते हैं winter festival grand offers. 17 से 27 दिसंबर तक 25% of gold making charges पर और diamond making charges पर पूरे 100% ऑफ। तो फिर shop, spin and win exciting gifts और साथ ही एक्सप्लोर करें सीजन का biggest solitaire diamond showcase. Visit Swarna Kamal Jewellers, Agartala, Udaipur and Dharmanagar. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Puila koktwmani bisingtwi Ambassa thanani Betbagan naga point o checking khlai tongmani jorao TR01 AP 1631 marini khungsa truck malkhungo naitugwi manjakha 75 packet sidi kwran. Hatio aboni hati dor 15 lakh hai wngano hwnwi sakha police. Hasteo crime rate rok decrease wngwi tongkha. Law and order rokno twi mungsa compromise khlaijaglak Tripura hasteni kaitham bwkhakno Bangladesh. Tabuk Bangladesh ni tongthok tongphlajak. Aboni bagwi kwbang saktharmung rwnani nangnai. Hasteni law and order no twi khlaijakmani koksa pandao kok sanani thangwi o kokno sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Chasla Tipra Mothani Luaji Jangma bai Ganganagaro khlaijakha kaisa lukuthum panda. Manjakha Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. A pandani bisingtwi dal bidal bodol yakarwi 579 family ni 1062 voters tongba Tipra Mothani bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamsogwi naharkha Tipra Mothani Supremo Bubagra Pradyot Kishore Debbarma. Chasalo Bordowalini Printing and Stationery Department visit khlainani thangkha Montri Animesh Debbarma. Aboni yagulo kwtal building tei office ni samung khlainai rok bai kok sakha Montri Animesh Debbarma. Chasalo Tring eba Tiprasa bisi kwtalni salsa swkangno Khowai Baijalbarini Sengkra kamio hukumu mukumu tei food festival ni bisingtwi taklai bisini Tringno lamjak soka. A salni Tring bisi kwtalno twiwi kok saka MLA Ranjit Debbarma tei organization convener eba TTAADC ni former PO Omordeep Debbarma. Chaswlai MB College Ground o chengjakha Sendon Potrika tei Sendon TV ni luajijakma bai 14 Buddha Gupta Memorial Media Cricket Tournament. A salni cricket tournament no chengsai rwkha Sendon Potrika tei Sendon TV ni nokphang Subal Kumar De, Agartala Press Club ni achukphang Pranab Sarkar no khobwi tei kubun adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. United Movement Committee for Roman Script ni bwkhaktwi phainai 8 January o khlaijaknani thangwi tongo Roman Script no twi protest. A salo kaisa koktwma panda khlai o kokno saka organization ni convener John Debbarma tei joint convener Sajra Debbarma. A salni koktwma panda kok sanani thangwi convener John Debbarma sakha, kwdwkma jorani simino hasteo Roman Script no twi sanjagwi phaimani, phiyaba tabuk phano Roman Script ni gosimung manya kho. Phainai February talo board exam haino hai nukjak phinai jwngjal. Je manya sakno chini manthaino twi sanwi phainai. Abo hai kheno phainai 8 January salmari wngkha TSF rokni Black Day. A salo TSF rok choba khlai tongmani jorao guli kokjakmani. A salono Black Day hwnwi palaijago. Black Day ni salono Roman Script no twi kaisa kotor protest khlainani thangwi tongo hwnwi sakha. Swkango joto media takhuk bukhuk songno hambai. Tamni khe norokni chubamung, norokni je awaimung, amo belai khe nangkukgo, aboni bai norok belai belai khe hambai. Tai joto Tripura hani Tiprasarokno chini hamjakma tei khulumung yapharo. Chwng tini United Movement Committee for Roman Script ni wngwi chwng belai belai khe hambai ma rwo joto Tiprasarokno, tamni bagwi hingkha khe chini manthaini bagwi, chini rights ni bagwi joto thansa khe chwng andolon khlaimani bagwi, chwng bachamani bagwi, chini manthaini bagwi chwng fight khlaimani bagwi, aboni bagwi belai belai khe hambai. O chwng Roman script sanmani abo chini bagwi siya, kintu abo chwng joto chini somaj, chini society ni bagwi si. Haini bagwi joto thansa khe bachamani bagwi chwng paiphlaiya hambai. Amo hai kheno bwskango kaisa bachanani bagwi chwng kobok koboknai. Chwng saimano aswk bisi kolokma romwi chwng chini manthaini tini andolon khlai kok sai phaimani. Haiphano tabuk supungjakya kho. Haini bagwi chwng tiyar ma tongnai chini o manthaini tei kok sa tini rights no ni bagwi andolon khai tini manthai mana bai samung khlai tini bo chwng joto ekloge tongnani bagwi. Taibo chwng sana muchungo obono chwng je manya sak chwng andolon khlainai, tai norokni support bo nangnai. Hingkhe abono chwng bwskangni 8 tarikho chwng jotono sio, aphuru bo Black Day. Chwng aphuru je TSF rok andolon khlai phuru kokjakmani sal CAB ni tini. Hai hwn phano a dino chwng taisa chini je demand Roman script ni twi chwng abono twi bo chwng andolon khlainai. Tai bo chwng bwskango chwng 8 tarik rokni pore chwng January, Delhi o thanai, January o thangwi nai chwng CBSE ni chairman bai bo malainai, chwng kok lam salainai, tei chini je manthaini kokno chwng salainai borok bai. Taibo amo hai kheno chwng je manya sak andolon khlainai, ang bai chwng joto lukurokno support khlainai mai koi. Naidi, baksa Devanagiri sano chwng nukha. Tamo bongnono swngna nangnai, chwng as a Tiprasa wngwi tamo swngna nangnai hingkha khe je pori tongnairokni report nai naikha khe 99% Roman script baino hamjagwi swilai tongo. Hingkhe borok khe je o Tiprasani future pori tongnairok, Tiprasa siklarokno future, porinairokno sikla borokno future Tiprasani. Haini bagwino o future generation bororok, borok se 99% poriwi swi tongo Roman script bai hingkha khe, borok tamni bagwi kebeng? Amo se proshno. Amo se ma swngnai borokno. Bo saichung hamjakmani Devanagiri bai hamjagwi tongwi tai 99% Tiprasa pori tongnairok ni bobisot nosto khai tongya. Haini bai bo uansukna nangnai, srai srai bini uansukmung clear wngna nangnai. Bini saichungni uansukmung bai bo khlai khe amo Tiprasa bobisotni bai belai hamya. Amo bono clear message, tei bono swngthai. Nwng khe nini saichung hamjakma bai de nwng Tiprasani bobisot nosto khaina muchung, amo swngnani dorkar. Chini Tiprasani khe kokno mwthangwi narwknani chobano norok jotono logi rimani bagwi chini okra chakrarok bo agini simi khai tongo, tabuk chini siklarokni jora tabuk chwng khai tongo, aboni bagwi norok chwngno guide khaimani tei chwngno logi twimani tei norok chwngno logi rimani bagwi. To convener sab to nokno jotono sai khna rikha, jotono sai mano Dosramo 8 tarikho tamo wngmani, chini silai bai guli kokjakmani, ah jaga kwbangma hor rok phnangjakmani. So, a dino no chwng base khai, chwng a dino teisa chini Roman script ni jeswk manya sak, jeswk chini dabi manya sak, chwng ah jaga choba choli tongnai. Chini choba o nokno jotono teisa teisa koijago, karon tamoni bagwi hinba chini manthai maya sak, chwng jotono omono choba choli tongnai. To chini o choba chwng je chini CM sabno chwng bono no clear message rohoro, chini je Chief Minister Tripura no, je bo je samani, Rabindra Bhavan Agartala ni kaisa misil o Roman script no maniya hini. Omo sara Tripura ni chini kung bara rok, Tiprasa rok jotono Roman script o swinani hinwi no jotono sanlai tongo. Norok adino bobo nuk khna srai srai khe message bini thani bo khobor sogwi khna. Te omono chwng bono kaham khe clear message na muchungo je chini manthai no tei chini kok no chwng no decision khaina ridi, chini borok no decision khai chini borok no kok sana ridi. Aboni bagwi no chini o choba choli tongo tei choli tongnai. Tei joto media friends tei chini Tripura ni police persons tei baki chini joto nono hambai, jara jara o chini movement no, o chini protest no fulfill khaimani bagwi joto nono belai kheno hambai. Abo hai kheno teibo saka laithanai salni rally o joto lukurok chubamani hai kheno phainai salni choba o bo lukurok phai chubachu khlainani bagwi sakha. Abo hai kheno haste haphangno damrokmung rwkha, aswkno Roman script no kha phurjakya hwnkhe English medium school aborokno mwthagwi rwdi hinwi. Bureau Report, Chini Khorang. Khoroksa bus malkhungni contractor arrest khlaijakmani patimungno tei cha salo Teliamura thana bwskango kha dumani phunuk laikha Chandrapur ISBT tei Teliamura bus malkhungni driver rok. Aboni bagwino cha salo Agartala Chandrapur ISBT ni simi Teliamura thangphai khlaimani bus malkhung mwthakjak tabuk. Patimungno tei koktwma bisingtwi saimankha, phar salo Agartala ni simi Teliamura phaising thangwi tongmani khungsa bus malkhungo khoroksa bwrwi passenger kasajak tongmani. A jorao no a bus malkhungni contractor Dipankar Bhoktoni yak a bwrwini sago nangkha hwnwi. A patimungno twi no Teliamura thanao khlaijakmani FIR. Aboni yagulo no a bus malkhungni contractor no arrest khlaikha police. Abo hai patimungni koktwma mankha hwnkhe no cha salo Chandrapur ISBT tei Teliamura bus malkhungni driver rok Teliamura thana bwskango thangwi kha dumani phunuk laikha. A patimungno tei bus malkhungni driver kok silchamung rwkha. Tatal kok silchamung tubui se Dipankar Bhoktono arrest khlaikha police hwnwi. Tamni hinkhe abo hai patimungrok yagulo achomsa yak nangwi thangkha hwnwi a bwrwino nakarbo sankha hwnwi sakha. Abo hai kheno kok silchamung rwkha. A bwrwi FIR khlai sini swkangno bus malkhungni contractor no arrest khlaikha police. Tamni bagwi arrest khlaikha abo mungsa siya. Phiyaba arrest khlaimani yagulo se a bwrwi thanao thangwi FIR khlaikha hwnwi. 3টা থেকে 3:45টা নাগাদ বিকাল। আর কেস হচ্ছে রাত্র 10:30টার পরে। এর আগে কোনো জিডি এন্ট্রি নাই, কোনো এফআইআর নাই, কিচ্ছু নাই। তাহলে কি কারণে তারে অ্যারেস্ট করা হয়েছে? এটা হচ্ছে আমাদের মূল বক্তব্য। আর আমাদের যে নেতৃত্ব বিএমএসএ তপন দাস, তাহলে কি কারণে তারে ফোন করে আনছে, ওসির লগে কথা কইবে কইছিল, আইতে রাস্তা থেকে তারে অ্যারেস্ট করে নিয়ে আইছে। এটা হচ্ছে মেইন বক্তব্য। কেস ছাড়া কি একটা মানুষ, একজন পুলিশ পার্সন গিয়ে অ্যারেস্ট করতে পারে? বা এফআইআর ছাড়া, জিডি এন্ট্রি ছাড়া? তাহলে প্রমাণ দেখাইতে কন, কটার সময় অ্যারেস্ট করছে, কটার সময় কেস এন্ট্রি হয়েছে? বিনা কারণে, কি কারণে আইনা পরে এটা কেস এন্ট্রি হয়েছে? এটা পুরো সাজানো গুছানো। ট্রাইবাল বাঙালির মধ্যে লাগানোর লিগে ওসি আর তপন দাস মিল যুক্ত। কি কইতাছেন, উদ্দেশ্য প্রণোদিত ভাবে মানে ওই ইয়েরে ফাঁসানো হয়েছে? উদ্দেশ্য। কি হয়েছে ঘটনা? ঘটনা হয়েছে কালকা চন্দ্রপুর টু আগরতলা যে বাস সার্ভিস, তো বাস আসার সময় কি জানি জায়গাটার নাম হয়েছে চম্পানগর থেকে এক মহিলা, ভদ্রমহিলা উঠছে গাড়ি। হ্যাঁ, ভদ্রমহিলা উঠার পরে ভদ্রমহিলা অনেকক্ষণ যাত্রী চলে আসলো, চলে আসার পরে ক্লিনার নাকি বলছে, ড্রাইভার নাকি উনার শোলে হাত লেগেছে, কন্ট্রাক্টর ড্রাইভার যাও হোক, হাত লেগেছে বলে নেমে এসে 1 ঘন্টা পরে ওই এফআইআর করেছে, ওই কন্ট্রাক্টর নাকি ওকে শরীরে হাত দিয়েছে। গাড়ির মধ্যে তো অনেক যাত্রী ছিল, এইসব মিথ্যা মামলা দিয়ে কেস নিয়েছে, ওকে হ্যারাসমেন্ট করেছে, সারা রাত্র জেলে এই থানাতে বন্দি করে রেখেছে। এইসব এটি মিথ্যা মামলা দিয়ে মানুষকে আর শ্রমিককে, ড্রাইভার, শ্রমিক, যারা যারা কন্ট্রাক্টর, তাদেরকে দাবা রেখে জানা। এই জন্য আজকে সারা শ্রমিক আগরতলা, তেলিয়ামুড়া, driver, auto rickshaw, max, যা কিছু আছে সবাই একত্রবদ্ধ এখানে একটা মিলিত হয়েছে। তো এখন আপনারা কি যান চলাচল কি স্বাভাবিক আছে না বন্ধ রাখছেন? না, না, যান স্বাভাবিক কিছু আছে, কারণ আমরা চাই না মানুষের কোনো হ্যারাসমেন্ট হোক। আর কিছু গাড়ি বন্ধ আছে, যারা বলছে আমরা আজকাল শ্রমিক, আমরা কাজ করব না। এখানে কোনো, না, না, কেস যা কিছু আছে, যাই কিছু হোক। Tei khaksa phaising khe a patimung tei Teliamura Bus Driver Association ni khoroksa adong Tapos Das no bo kwrwngjak tongo hwnwi kok silsamung rwkha tei kubun bus malkhung driver rok. Abo hai khe khungsa malkhungni contractor no tatal case o arrest khlaimani patimungno jolijagwi bus malkhungni nokphang tei malkhungni driver rok thansa khe chasalo Teliamura ni bus malkhung sep sap mwthagwi rwkha. ভালা শিক্ষিত মানুষ একবার বলে আর পেটে দিকে তখন দোষ লাগে না। গাড়ি স্টাফে ধরলে এক লাগে। হ্যাঁ। Yang tei khaksa phaising khe abo hai patimungno tei Agartala Chandrapur ISBT ni joto bus malkhung mwthakjak tongmani bai lukurok bisingo nukjakha dal bidal jwngjal. Tamoni bagwi abo hai khe malkhung mwthakjak achomsa abono tei mungsa siya hwnwi sakha passengers rok. Aboni bagwi aro o nasinglai tongkha kwbangma lukurok. মা কোলে করছে, অন্যায়, অন্যায়, অন্যায়। আরে, ভদ্রমহিলার হাতে পায়ে ধইরা বুঝে ক্ষমা চাইছে এবং আমার লগে যারা শ্রমিক আছে, সবাই মিলে সেটা ভদ্রমহিলা ক্ষমা চাইছে। এবং ভদ্রমহিলা মনে করছে এখানে কেস দিছে, কেস দিয়ে সেটা আমার স্টাফরে থানা ধরে লয়ে গেছে। এটা করলাম না। অনিতা মহিলা কিলা করছে, এটা মহিলা ব্যাপার। মহিলারে এত সব ড্রাইভাররা, স্টাফরা মিলে ক্ষমা চাইলো, মনে করতে হইছে না। আমরা কেস দিব, কেস দিছে, আমার স্টাফ ধরে গেছে, ওই সেই স্টাফের সাইডে আনতে আমরা সবাই মিলে সেটা আমরা নিরহ স্টাফের ধরে নিয়ে এটা যুক্তিসঙ্গত কি ইয়া কি না, এটারে একটু তো? হ্যাঁ। হ্যাঁ? আপাতত বন্ধ। যাত্রীরা তো মানে স্বাভাবিক, নিত্য যেটা চলে, নিত্য যেটা চলে, সাময়িক কিছুক্ষণ লাগে বন্ধ করে করতে অসুবিধা কি? তার জন্য আমরা কিন্তু রেলে জানলাম না। রেলে যান, রেল পরিষেবা আছে, এটা যান, অসুবিধা নেই। Gari paisa driver ko kuni gari bole boddo. Ono dara ri ram gari bole amra tillam galam tillam tuka paile na motor pare. কি কইছে? ওই এক মহিলার লগে ধাক্কা লাগছে। হ্যাঁ? এক মহিলার লগে ধাক্কা লাগছে। তো কখন যাচ্ছেন? এটা ভাবলাম দাঁড়ায় রয়েছি, এখন ঠাকুর যেটা করে, কি করবো? কটার থেকে দাঁড়ায় রয়েছেন? ও না, আমরা পয়সা করে কম, আমরা তার অন্য গাড়ি যেতে পারতাম না। আমরা বাসে যাইতে হবে, যাইতে হবে। কটার থেকে দাঁড়ায় রয়েছেন? দাঁড়ায় রয়েছি, আধা ঘন্টা আছে। এখন কি বদ্ধ সব? বদ্ধ সব তো দেখা যাচ্ছে তাও। না, দেখা যাইতেছে না, মানে কি, সব বদ্ধ দেখা যাইতেছে? হ্যাঁ। একটা ঝামেলা হয়েছে কন্ট্রাক্টরের উপরে। আচ্ছা। একটা গাড়ির মধ্যে প্যাসেঞ্জার মনে করো স্ট্যান্ডিং আছে, বুলে একটা মেয়ে লোকের লোক বুলে শরীরে বুলে একটু টাচ লাগছে। তো টাচ লাগানোর পরে এটা তেলিয়ামুড়া গিয়া জানানো হয়েছে, জানানো হওয়ার পরে তেলিয়ামুড়া গিয়া আমরা তপন দা আছে, তপন দা আবার হেরে সরকার দিয়ে বিচার করলো, মেয়ে লোকের কাছে মাফটা চাইলো, তারপরে বুলে মেয়ে লোকের থানা কেস করে দিয়েছে। তো কেস করার পরে তো কন্ট্রাক্টর আটকাইলো, লগে ড্রাইভারও আটকাইলো, গাড়িও আটকাইলো। তো এই কারণে আমরা আজকে যে শ্রমিক যারা ড্রাইভার কন্ট্রাক্টর আছে, তারা সবাই গেছে, কেউ এখানে স্টাফ নাই, সবাই গেছে হেরান হয়ে গিয়ে, এই কারণে স্টাফ নাই, গাড়ি কেমনে চলবে? তো ওই পাইতেছে। দুর্ভোগ তো আমরা যে কালকে থেকে আমরা দুইটার মধ্যে যে এই থানা, তারা বাঁচাবো না, আমরা প্যাসেঞ্জারের চিন্তা করবো। তো ঘটনা তো প্যাসেঞ্জার করবো। তাহলে আমরা তারা বাঁচাইতে, আমরা লোকটার বাঁচাইতে গিয়ে সেটা আমরা সব স্টাফ মিলে আমরা থানা এখন কিতা বদ্ধ, চলাচল কি বদ্ধ রাখছে? না, বন্ধ, আমরা একবারে বন্ধ না, মানে থানাত গেছে, তারা আয়োগ, আয়োগ কি ডিসিশন হয়, তারপরে এটা। কোন জায়গায় হয়েছিল ঘটনাটা? তেলিয়ামুড়া। তেলিয়ামুড়া। কার সাথে হয়েছিল? এটা আমরা 1241 গাড়ি কন্ট্রাক্টর। নাম কি ওনার? দেবু। A patimungno twi no tungphlajak Teliamura amchai. Patimungno twi tamo saktharmung naharno administration abo jorano kok sanai. Phiyaba a salo a patimungno twi jwngjalo kwlaikha tong kosong lukurok. Teliamura ni simi Hironmani kokthum chini khorang. Bangladesh ni dalbidal issue no twi chasalo Rajakhor Agulini Bangladesh Assistant High Commission Office bwskango kha dumani phunuk laikha Sonaton Hindu Somaj. A salo Rajakhor Agulini Bangladesh Assistant High Commission Office bwskango Sanatani Hindu Somaj bodolrok kha dukmani phunuk laikha. Abo hai kheno a salo kok saka Sanatani Hindu Somajni khoroksa ojama Bangladeshni Mymensingh Baluka Upojila amchaini Dipu Chandra Das ni mungwi khoroksa minority sikla butok khlai bwtharjakmani. A sikla bwtharjakmani patimungno twino kha dukmani phunuk laikha Sanatani Hindu Sena Bodol. Phiyaba a salo Sanatani Hindu Sena Bodol Circuit House bwskango thangwi soikha hwnkhe no borokno kasui narwkha TSR jawan tei police bahini rok. Hindu সেনার পক্ষ থেকে আজ বাংলাদেশ ভিসা অফিসের সামনে বিক্ষোভ প্রদর্শন করার জন্য এখানে একত্রিত হয়েছি। বাংলাদেশে আমাদের হিন্দু ভাইদের প্রচুর অত্যাচার করা, হিন্দুদের উপর মারধর এবং গত পরশুদিন এক হিন্দু ভাইকে জ্যান্ত মেরে পুড়িয়ে জ্বালিয়ে দেওয়া হয়েছে। এর প্রতিবাদ আমরা এখানে ভারতবর্ষ থেকে ভিসা অফিসকে আমরা জানান দিতে চাইছি যে আমাদের হিন্দু ভাইদের প্রতি যদি কোনো রকম এরকম অত্যাচার এবং এরকম কোনো কিছু করা হয়, তাহলে আমরা এখানে চুপ করে বসে থাকবো না। আমরা এর প্রতিবাদে এর বিপুল আয়োজন করবো এবং বিশাল ব্যবস্থা নেব। এবং আমরা হিন্দুরা এতদিন যেভাবে নিরস্ত্র এবং শান্ত হয়ে বসে থাকতাম, আজ এখন থেকে আর কোনো রকম ভাবে শান্ত হয়ে বসে থাকবো না। আমরা এর প্রতিবাদ করব। এর জন্য আমরা যথেষ্ট সোচ্চার রয়েছি। প্রত্যেকটা হিন্দু ভাইয়ের বুকে আগুন জ্বলছে, প্রত্যেকটা হিন্দু ভাইদের জন্য। আমরা চিরকাল থেকে হিন্দুরা সবাইকে নিজের বুকে আঁকড়ে ধরে রেখেছি এবং প্রত্যেককে আমরা নিজেদের মতো ভেবে প্রত্যেক ধর্মকে আমাদের নিজেদের ধর্মের মতো এনে টেনে আমরা বুকে জোরে আগলে ধরে রেখেছি। কিন্তু অন্য কোনো ধর্মের লোকরা হিন্দুদেরকে পছন্দ করে না এবং আমাদেরকে কোনোদিন আগলে ধরে রাখে না। আমাদের প্রথমে হত্যা করার জন্য তারা ষড়যন্ত্র করে। এই জন্য আমরা এখন হিন্দুরা একত্রিত হচ্ছি সারা বিশ্বে, শুধু ভারতবর্ষে নয়, শুধু ত্রিপুরাতে নয়, সারা বিশ্বে আমরা একত্রিত হয়ে আমরা ওই সব শক্তির বিরুদ্ধে লড়াই করব এবং এইভাবে আমরা জানান দেব হিন্দুদের অস্তিত্ব অসীম অপরিসীম। জয় শ্রীরাম! ভারত মাতা কি জয়! হর হর মহাদেব! সনাতনী হিন্দু সেনা জিন্দাবাদ! A salo Bangladesh ni dalbidal issue no twi belai kheno kha khamjakmani kok saka Sanatani Hindu Sena Bodolni adongrok. Bureau Report, Chini Khorang. Tring bisi kwtal terno bwskango tonwi Movement for Kokborok kwtal calendar release khlaikha. Chasalo Agartala Press Club o kaisa kokthum pandani bisingtwi organization ni achukphang Ruhi Debbarma kwtal calendar release khlaikha. Kwtal calendar release khlaijakmani loge loge no Roman script ni sanmungno bo tisakha organization ni achukphang Ruhi Chandra Debbarma. 1435 Tipra এরা নতুন ক্যালেন্ডার আজকে আপনাদের সামনে আনুষ্ঠানিকভাবে আমরা রিলিজ করব, তার জন্য আপনাদেরকে ডাকা হয়েছে। আমাদের ডাকে আপনারা এসেছেন, তার জন্য মুভমেন্ট ফর ককবরকের তরফ থেকে অসংখ্য ধন্যবাদ আপনাদের সবাইকে। এবং আশা করি আপনাদের মাধ্যমে আমাদের এই নতুন ক্যালেন্ডার ত্রিপুরা আনাচে কানাচে বিভিন্ন জায়গায় পৌঁছে দেব। এটা মূল উদ্দেশ্য। আমরা প্রত্যেক বছর আমাদের এমএফকে অর্থাৎ মুভমেন্ট ফর ককবরকের তরফ থেকে আমরা ক্যালেন্ডার প্রকাশ করি। তারই অঙ্গ হিসেবে এবার সেই ক্যালেন্ডার আমরা 1435 ত্রিপুরা এরা নতুন বছরের ক্যালেন্ডার আমরা রিলিজ করতে চলেছি। Chwng kwbangma bisio, bisi brum brumno MFK haiya khe ba Movement for Kokborokni wngwi chini calendar chwng awai khaijagwi tongo. Taklaibo aboni bagwino taklai 1435 tring bisi kwtalni swnamjak MFK bai calendar chwng tini anushtanikbhabe mono release khainai. Norokni bwkhaktwi, norokni bisingtwi hasteni kwbangma jagao omo nukjaknani wngthun ebong nukjaknani hwnwi chwng kha khlaio. Aboni loge logeno ang koinai norokni bisingtwino jara tinini o channel no nai tongnai, chini kokno khwnai tongnai bebak takhuk tai bukhuk songni thani koimung narwgo. Chini o calendar chwng boro boro mannai, chwng abo sai rwnai. Ek number khe Khumulwng Chakreng Hotel hinwi kaisa tongo, aro mannai. Tei kaisa khe Agartala ni chini Finance Secretary, General Secretary, hwnkhe ang President, tei AGS, oborokni yaktwi bo mannai, chwng chini o number no chwng ri rinai, norok kwrwngwi mano ebong nai mano. Abono karwibo taklai sara rajyo o jekhane sekhane tring palai tonglaio, tei borok no bo chwng koi horo. A committee rok ni thani norok bo nangkha hwnkhe chwng bai tini khwna soni ni bisingo kwrwngwi o calendar no norok twlang mannai. Twlang phuru sai mannai bini condition tamo tong, aphuru chwng srai srai khe sai rwnai. Bureau Report, Chini Khorang. MGNREGA ni mung swlai haktor hapang kwtal o tubui phaikha, aboni mung rwjakha VBG Ramji. Kwtal o tubui Jatir Jonok Mahatma Gandhi ni mung swlai mano twi kha dujakmani kok sakha Pradesh Congress ni MLA Sudurai Barman. A swlai MLA Sudurai Barman kok sil samung tubukha. Kwtal o samung khlainai rokni manthai rokno rwjakha, abo hai kheno tubujakha dal bidal swlaimung. Abo hai kheno rega ni samung khlainai rok tabuk samungni norjaknai hwnwi. Abo hukbar khlainai rokni bagwi belai kheno deramungni lama hwnwi bo sakha. Abono kebengwino kok tisalo khlaijaknai kaisa kha dumani rally swkangni mungno teisa kiphilwi tubunani bagwi abo hai hwnwi no sakha MLA Sudurai Barman. You see, there has been a split in fundamentalist forces in Bangladesh as well as in India. Now, these fundamentalist forces in Bangladesh, we should be careful in delivering statement or in organizing any sort of movement. My movement over in Agartala or in Tripura or in Assam or in West Bengal, what will we achieve? We'll achieve big zero. Yes, we'll achieve. भाई, ये पार्टी तो हिंदू का पुजारी है। देखो हिंदी कलकत्ता में, देखो त्रिपुरा में, देखो असम में कितना बड़ा जुलूस निकाला है। उल्टा सीधा स्टेटमेंट हम लोग रखेंगे तो इससे क्या होगा? वहां पे माइनॉरिटी के ऊपर अत्याचार और बढ़ेगा। तो हम सिर्फ हमारा पार्टी की तरफ से हमारा नहीं मांग है, प्रधानमंत्री और केंद्र सरकार के पास कि बांग्लादेश का स्थिति जायजा लेकर उनसे, गवर्नमेंट ऑफ बांग्लादेश से बातचीत करके इतना इंश्योर करिए कि वहां का जान माल का जो lives and properties are well secured over there in Bangladesh, especially that of the minority community, and our places of worship are protected. But with the present scenario where anti-India movement is very strong right now, and India's foreign policy, it seems most of the neighboring nations are Which neighbor is in our favor? You tell me one neighbor. So far as the foreign policy is concerned, we stand exposed. In Operation Sindoor, many countries stood beside Pakistan. But no country जिसको मोदी जाके झप्पी वप्पी दिया, एक भी ऐसा देश नहीं है जो भारत के पक्ष में बयान दिया है, भारत के पक्ष में खड़े रहे, एक भी देश नहीं। That exposes our foreign policy कि हम झप्पी पप्पी में व्यस्त रहे, मीडिया में दिखावा के व्यस्त रहे, अंधभक्त को प्रचार करने में व्यस्त रहे और देशवासियों को कुछ नहीं मिला, देश को कुछ नहीं मिला, सिर्फ प्रचार मिला है। पप्पा को टच किया, युद्ध रुकवा दिया, ये सब प्रचार में आया, लेकिन वास्तव में कुछ नहीं मिला। Bureau Report, Chini Khorang. Chasla Rosong Sipai Kami Hambai Club ni luajijagma bai palaijakha Advance Tring Ter. Pandao narwai okra wngwi manjakha Jiten Debbarma, Tony Debbarma, Samson Debbarma. A pandani bisingtwi amchaini 120 lukurokno bakjakha kombol. Abo hai kheno rwng swrwngwi tongnai chwrairokno bo bakjakha khata tai kolom. Aswk abo hai kheno chubachu manmani bai amchaini lukurok bisingo nukjakha khatungmung. Aboni yagulono kok narwkha pandao manjaknai narwairok. A bosongno tabuk sana muchungmani khai hai se jotoni bagwi se equality swnamjak khai chini bagwi khe chwng khai tangwi bisi kwtalni chwng chuti maya. Haino bwle? Omo siming ya, Chwng koyekdin swkangbo nukjak, nijini mani kokno sanani bagwibo buini thani se chwng choba ma khlai lai sio. Amorokbo chwng nugwi phaijak. Amo hai tei bwswk swklugjak sinai. Thaising salmani kokno ma sapinai. Chini itihas swijak boi, jita Rajmala hinwi chwng saimano. O Rajmalano jora kaisa o political babe da wngkha, tamo khai wngkha saimaya tongwino sijak. O bisi katalo omo hai kok sana thangya phano sanani uchit. Chini bosongni borok sinani dorkar. Kuno ek somoyo Rajmala boi porinani karone boi tonnani, nukhungo boi tonna poito se kaisa majra wng thang sio. A boirokno je nogo tonnai, je munsu tonnai, je nukhungni borok tonnai, kebo ba alogo chopjaknai, kebo bujaknai, tokjaknai hwnjagwi chini borok to hai se mamla kaya hwnwi salaijak, khibilwng kadibo mamla ta kadibo. Amno kirijagwi chini borok koyekjona o Rajmalano kebo bo sokka, kebo bo phokka. Phiyaba a jorani bororok, chini chuchusongni umorni bororok khorsa kwnwi kiriya, phan gwnang, sen gwnang, thwi kutung, Tiprasani bagwi kok sanani phan twi tongnairok, borok kiriyawino nogo tonwi tonkha eba kisa jaga hui tonkha. A Rajmalani hoiteno chwng tabuk sai mano je chini tring bai khe komorna nai tongmani, abono bai khe khe swicharwi twi phaimani. Borok jodi tonwi tongya khai chwng tini tring palainani poito khomota tongla khamu. Chini itihas kwmai sugwi thang khamu. Hai phano bongno paibla hambai jara kiriya khaiwi chini o Rajmalano mwthangwi narwknairokno. Jebabe satok pitok khaijakha na chwng uansugwi naidi. A jorao omo hai Rajmala bolte chini laibuma, chini Tripura hani laibuma. Hajar hajar bosor Mahabharatni simi chini raja sason khai tongmani o ha-o, o hani borokni itihas poito se borok sokomorna naikha, manliya. Amo hai kheno chwng tini advance twi oro khlai tongo. Omo sudu taklaiya, sudu semano ya. Chini generation to generation, sal tal tongsak, o hayungo hatai twima tongsak, tini palaijak tong hwnwi chwng kha thoni ma tonglainai. Mandani simi Molini kokthum, Chini Khorang. Chasalo Telemurani Chitranganda Kalakshetra Hall nogo khlaijakha Tripura Rajya Matsyajibi Union ni Phil sini sisa State Conference. Pandao manjakha ha CPM ni haste tangphang Jitendra Chaudhary no khobwi tei kubun adongrok. A salni pandao CPM ni haste tangphang Jitendra Chaudhary no karwibo manjakha Tripura Rajya Matsyajibi Union ni adong Sudhangshu Das, Ratan Bhumik, Monindra Chandra Das, CPM Telemura bwkhasteni tangphang Subhas Nath akosong. Asolo State Conference chengjaknani swkang khlaijakha kaisa rally. Aboni yagulono pandao kok narwkha CPM ni haste tangphang Jitendra Chaudhary. এদেশের শ্রমজীবী অংশের মানুষ, তিনি মৎস্যজীবী হন, পশুপালক হন, তিনি কুটির শিল্পী হন বা যে কোনো পেশার, আমাদের দেশের সরকার তাদের রক্ত, ঘাম, তাদের পরিশ্রমের বিনিময়ে আমাদের দেশে যে অর্থনীতি তৈরি হয়, যে সম্পদ তৈরি হয়, আমাদের দেশের সরকার তাদের যারা মুষ্টিমেয় বন্ধু, আমাদের দেশের জনসংখ্যার তারা 1-2 শতাংশ নয়, আরো কম, কিছু পরিবার, তাদের সম্পত্তির পাহাড়, মুনাফার পাহাড় তৈরি করার জন্য আজকে এই গোটা এই দেশের শ্রমজীবী অংশের মানুষের উপরে সে আঘাত হানছে, তাদের জীবন জীবিকার উপরে নানা ধরনের প্রতিবন্ধকতা আজকে তৈরি করছে। যেহেতু মাছ বা মৎস্যজীবীদের জীবন সংগ্রাম নিয়ে আজকে এই সংগঠনের তার সম্মেলন হবে। স্বাভাবিক, আমাদের দেশের এই মৎস্য চাষ, সে থেকে কি ধরনের আমার দেশের অর্থনীতিতে তার যোগদান হয়, সংক্ষেপে হলেও এটা জানা দরকার। আমাদের দেশের তিন দিকে প্রায় সমুদ্র, 7500 কিলোমিটার। যদিও এর চেয়ে বেশি দীর্ঘ এরকম কোস্টাল লাইন বা সমুদ্রের তটভূমি সেখানে আছে, কিন্তু ভারতবর্ষের জনসংখ্যা, তাদের জীবন জীবিকা, পেশা, এটা পশ্চিম বাংলা, সেই সুন্দরবন থেকে শুরু করে গুজরাটের কচ্ছ অবধি সর্বত্র এদেশের এই উপকূলবর্তী এলাকায় যারা বসবাস করেন, তাদের জীবিকা এই মৎস্য নির্ভর, মৎস্য ধরা, মৎস্য চাষ নির্ভর। Teliamurani simi Hironmoni kokthum, Chini Khorang. Phainai 21st December salmarni simi chengjaknai National Immunization Day no twi Plus Polio Abhijan. Chaslo kaisa kokthum panda khlai o kokno sakha North Tripura hangkorni Chief Health Officer Doctor Dipankar Chandra Haldar. Aboni logi o joto booth level o bo khlaijaknai Plus Polio Abhiyan. Aboni yagulo no nok nogo thangwi bo polio rwjaknai chwrairokno. A samung bai kwrwngjak tongnai ASHA worker, Anganwadi workers tei joto health ni workers rok. 8348 बच्चा, टोटल 3,40,000 में 68,000 वेस्ट त्रिपुरा में ही है, 47,000 सिपाहीजला में है, 29,000 खोवाई में है, 36,000 गोमती में है और 36,000 साउथ में है, 28,100 उनकोटी में है, 45,000 नॉर्थ में है, धलाई में 47,000। सर, वो तो हेल्थ का प्रोग्राम है ना? हाँ। हेल्थ डिपार्टमेंट का। हेल्थ डिपार्टमेंट अकेले नहीं है, इसमें social welfare department का साथ भी है हमारा। अच्छा, नो। क्योंकि जितने भी आंगनबाड़ी हेल्थ सेक्रेटरी नहीं है, एजुकेशन सेक्रेटरी क्यों आएगा? किरण गित्ते हमारा हेल्थ सेक्रेटरी है। है, किरण गित्ते आएगा? हाँ, हाँ, हाँ। अच्छा, एजुकेशन? एजुकेशन भी होगा, हेल्थ सेक्रेटरी भी। Rajakhor Agulni simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Chaslo kaisa kokthum panda khlai saklaijakha Bar Council of Tripura election ni salmari. Abo bai hwnwi no sakha Bar Council of Tripura election ni Returning Officer, retired High Court ni Judge Swapan Chandra Das. Aswk Bar Council of Tripura election Returning Officer, retired High Court ni Judge Swapan Chandra Das sakha, 2025 bisini 19 December salmario Bar Council of Tripura election ni notice rwjakmani. Phainai 2026 bisini 14 February salmario yachakjaknai vote tei 25th February salmario rwjaknai result. Abo hai hwnwi no sakha Bar Council of Tripura election ni Returning Officer. Already started. Okay, notification issued. Notification for election that has already been issued, and today, therefore, we are addressing the media for the public notice of all concerned. And this process has been taken up in this manner because it may be a surprise to somebody that a retired judge, why he is the returning officer of the election process of the Bar Council. But that is as per the order of the Supreme Court. Supreme court order করে বার কাউন্সিলের ইলেকশনটা কিভাবে পরিচালিত হবে, everything has been detailed in the Supreme Court's order. তো সেই অনুযায়ী there are high power committees এবং দুটো কমিটি করা হয়েছে। একটা কমিটির চেয়ারম্যান হলেন justice Birender Singh, he will be heading the election process, এবং আরেকটা কমিটি করা হয়েছে, সেটা হলো সুপারভাইজরি কমিটি। যদি কারো কোনো গ্রিভেন্স থাকে, তাহলে সুপারভাইজরি কমিটির কাছেও সে গ্রিভেন্স জানাতে পারে। That is headed by Justice Sudhanshu Dhulia. He was the ex Chief Justice, previous Chief Justice of the Supreme Court. So, as per the Supreme Court's order, and in consequence thereof, I have been appointed as the returning officer of conducting the election of Tripura Bar Council. Okay, so this election schedule has been notified, election schedule has been stated. 19/12/25, election notification made. 2/1/26, preparation and publication of provision in the electoral rolls. Electoral rolls are already prepared and that can be published within 15 days from notification. And thereafter, 7 days clear time has been kept, that is for inviting, receiving objection to the electoral roll. যদি কারো কোনো অবজেকশন থাকে ইলেকটোরাল রোলে, কোনো নামের এডিশন বা নাম ভুল হয়েছে কিনা, এই সম্পর্কে তারা অবজেকশন দিতে পারবেন। Then 13/1/26, publication of final electoral roll. এগুলি স্ক্রুটিনি হবে, স্ক্রুটিনি হওয়ার পরে ইলেকটোরাল রোলটা পাবলিশ হবে। Then 15/1/26 and 16/1/26, the 2 days are fixed for obtaining nomination forms by the candidates. Then 19/1/26, filing, submission of nomination forms. Nomination form submit করবে যারা candidate. 22/1/26, scrutiny of nomination documents. এটা করা হবে 12টা থেকে 4টার মধ্যে সব স্ক্রুটিনি হয়ে যাবে এবং 5টার মধ্যে আমরা final list of candidates will be published. 25/1/26, Sunday, publication and declaration হয়ে যাবে। 14/2/26, প্রেফারেন্সিয়াল সিস্টেমে, যেই সিস্টেমে বার কাউন্সিলের ইলেকশন হয়, সে ভোট হয়ে যাবে। ভোট হবে 9টা থেকে 4টার মধ্যে। 21/2/26 and 22/2/26 এই হবে কাউন্টিং। এই কাউন্টিংয়েরও একটা প্রসেস আছে, সে অনুযায়ী সে কাউন্টিং করা হবে এবং 25/2/26, official publication of the election result. This is the election schedule. এরপরে বাকি আমাদের কিছু ইয়ে আছে, যেমন forms of nomination papers may be obtained from the office of the returning officer, that is the secretary of the council, situated at the premises of the High Court of Tripura, Agartala. Nomination papers of a candidate must be proposed by one voter and seconded by another voter and may be delivered to the returning officer in the office of the council from 10:30 AM to 4:30 PM as per schedule. A candidate may submit more than one but not more than two nomination papers. Rejection of a nomination paper of a candidate shall not be deemed rejection of his another nomination found validly submitted. যদি দুটো নমিনেশন সাবমিট করে, একটা তো যদি ভুল পাওয়া যায়, তা আরেকটা যদি শুদ্ধ থাকে, তাহলে সেই অনুযায়ী সেটা প্রপার বলে ধরে নেওয়া হবে। Nomination papers for a candidate must be accompanied by a non-refundable nomination fee of rupees 1,25,000. এটা করা হয়েছে as per the direction of the BCI, Bar Council of India. এই যে অল ইন্ডিয়াতে একই রকমের রুল করা হয়েছে, যদিও এটা দেখা গেছে আমাকে চেয়ারম্যান এবং ভাইস চেয়ারম্যান এবং সেক্রেটারি বললেন যে it is too hard for the Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, taibo haste hayung tei haktorni koktwma saimana bagwi choye naitongdi Chini Khorang. Saboni nwng Agartala? Saboni nwng Bisramganj? Saboni nwng Kanchanpur? O patimungno twi no tungphlajak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phirokmung. Kok sanai holong, cherok hoknai hasteni hapung hathai. Chaiwi nai tongdi norok Chini Khorang. একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে। একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। Prime Energy Drink, প্রতি সিপে লিচু স্বাদে হয়ে যাবে fresh. Prime Energy, Prime Energy, Prime Energy Drink. Prime Energy Drink, refresh your feelings. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরায়। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরায়। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরায়। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো, লংতরায়। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরায়, লংতরায়, লংতরায়। Saboni nwng Agartala? Saboni nwng Bisramganj? Saboni nwng Kanchanpur? O patimungno twi no tungphlajak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phirokmung. Kok sanai holong, cherok hoknai hasteni hapung hathai. Chaiwi nai tongdi norok Chini Khorang. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স শুভ বিবাহ উৎসব, 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 65% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে।